Hallelujah. Tuchun zong caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfah ṭhantu Bawipa min thangṭhat siseh. Tuchun ah vialte minung Pathian bia hrawmṭi ding in a rak chuakmi fanu fapa vialte Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Nihin cu a dihnak hong si ṭhan ko cang. Tuchun tuzan Bawipa a ṭha. Pathian bia kan theihmi te hi a tak in nunpi khawh hi aho cio hmanh kan si ah i zuam ko hna usih law cu kan i nunpi khawh nakhnga ding caah Thiang Thlarau bawmhnak hal zungzal ko hna usih ti kha tuchun ah Jesuh min sawm kan duh hna. E tutan ah hin kan nu le nih hi bantuk in sawmnak an rak ngeih tikah hin an tlangtar cu a zungzal in thla cam u ti kha si i a zungzal in thla kan cam khawh nakhnga ding ahcun zeidah a ra hmasa hau timi in khan kan rak chim hmasa i nizan ah khan thlacamnak inn kan si timi kha nizan ah kan rak chim. E cu hnu ahcun cu thlacam nun chungah kan luh khawh nakhnga ding ahcun zeidah kan nunnak ah hin kan luat a herhmi tete. Kan luat herhmi tete zong a rak um caah khan ti tuchun ah hin hmurka hmannak kong te kha kan van cawng ta hna la. Hi phungthluk bia dal 15 caang 20 le caang 8 van kau ta usih law. Phungthluk bia dal 15 caang 20 le caang 8. Miṭha nih cun bialehnak an tuah hlanah an ruah hmasa. Miṭhalo nih cun khulrang in an leh. Sihmanhsehlaw an lehnak nih cun harnak a chuahter. Ka van nolh ṭhan lai. Phungthluk bia dal 15 caang 20 le caang 8. Miṭha nih cun bialehnak an tuah hlanah an ruah hmasa. Miṭhalo nih cun khulrang in an leh. Sihmanhsehlaw an lehnak nih cun harnak a chuahter. Cathiang kan relmi Bawipa nih thar thluachuahnak kan pekpiak seh. Jeim dal khat caang 20 le caang 6 ka van peh ṭhan lai. Jeim dal khat caang 20 le caang 6. Mi pakhatkhat nih kei cu biaknak lei ah aa zuammi ka si tiah aa ruat ko lai. Sihmanhsehlaw a lei kha a uk khawh lo ahcun a biaknak cu pakpalawng a si i amah le amah aa hlengmi a si. Jeim dal khat caang 20 le caang 6. Mi pakhatkhat nih kei cu biaknak lei ah aa zuammi ka si tiah aa ruat ko lai. Sihmanhsehlaw a lei kha a uk khawh lo ahcun a biaknak cu pakpalawng a si i amah le mah aa hlengmi a si. Dawtmi hna, nihin ah hin kan buaibainak a chuah cemnak cu kan lei ah hin si. Nihin ah hin kan buaibainak a chuah cemnak hi kan lei ah hin si. Cucaah Baibal nih hin biakam hlun zongah siseh, biakam thar zongah siseh, lei hmannak hi fak pin a kan cawnpiak. Kan nolh rih lai. Kan buaibainak a chuah cemnak cu kan lei ah hin a si. Cu lawng hmanh si loin dawtmi hna, nifatin te nei chawnhbiaknak nih khin aho taktak dah na si timi khi a langhter ko. Bia na van chimmi nih khin aho taktak dah na si timi kha a langhter. Ka chim duhmi cu na bia in hin na chunglei sining kha mipi hmai ah a langhter. Na bia in na chunglei sining kha mipi hmai ah langhter. Bia na chimmi nih khin aho dah na si ti khi mipi hmai ah langhter ko. Cucaah cun tuzing ah hin pumpak cio bia van i hal sih law nifatin te na biachimmi khi na innpi ah khin hmanthlak bantuk in na tar ngam kha maw? Ha? Na tar ngam hnga maw? Kan tar ngam la lo. Kan biachimmi pawl hi ki i suai kho selaw ti mi khi khi kan innpi maw mi vialte hmuh dingah khin ti kan tar ngam la lo. Kan tar ngam la lo. Cucaah cun caan tawite atu ah hin van la ta law, caan tawite khua van ruat ta law, bia nei ruahmi van ruat ta law, na nupi he zong si ko seh, na va he zong si ko seh, na fale he zong si ko seh, cu mi pakhat i ca nei kuatmi zong si ko seh, mi pakhat ke ca nei kuatmi zong ata ta cu na cakuat zong khi na bia si ko cu. Na hmur in chim lo caan na kuat hna caah si ko cu, biachim si ko. Ah, kei cu ka kaan chim lo, caan ka ṭial na ti le na thinlung ummi cu na kaa chim dingmi cu na ṭialmi si ko cu. Cucaah cun cucu zaangfahnak tein tuzing ah hin fak deuh in van ruat ta law, na nupi he maw, na va he maw, na fale he maw, mi pakhat khet he ca nei kuatmi zong kha a si kho ko i dawtmi hna, na bia nih hin Mi hi thazaang maw a pek hna, mi hi an tha dah a chiatter hna? Na bia nih hin mi maw thazaang a pek hna asiloah an tha dah a chiatter hna pakhatnak ah. A pahnihnak ah bia na chimmi hi lungtak te maw na chim asilo na chim sawhsawh dah? Mi cheukhat hi lungtak si lo biachim kan hmang tuk cu. Lungtak si bak lomi biachim kan hmang tuk. An ra la le ah tuni cu nei dawh tuk e kan ti le an van kal ba cu tluk thil hruk thiam lo cu kan ti ko. Khuaruahhar tuk si. Kan van ti hna cu aw an van i zumh ve cu. Eh a si maw kai lawm an ti le an van kal bak in ai ngah bak lo e. Kha si cun cucu na lungtak a rak si ti lo. Dawtmi hna, Bawipa nih a hngalh ko. Amah nih ai hngalh lo zongah na hngalh. Bawipa nih a hngalh ko. Lungtak biachim hi Bawipa nih a duh. I titer hi Bawipa nih a duh bak lo. Cucaah cun atu ai titermi kan tam tuk le aho tla hrin ṭhan hrin ṭhan lo ti zong hngalh har tuk. Si ko lo maw? Aho tla hrin ṭhan le hrin ṭhan lo ti zong hi hngalh a har tuk hneksak lo ahcun. Hneksak lo ahcun a har tuk cang. A har tuk cang. Hallelujah zong hi au hau cang ti au mi zong rak um sele ti au hau cang ti a rak au mi zong khan um i thinlung dihlak si lo in. Cucaah bia na chim tikah na lungtak in maw na chim asiloah na chim sawhsawh dah? Philh hlah dawtmi hna, mi pakhatkhat cung i na phunzai lio ah khin nangmah kong ah khin hmun dang ah an rak phunzai ve ti kan philh lo dingmi hi a biapi tuk. Mi pakhatkhat kong ah na phunzai lio ah hin hmun dang ah khin nangmah kong ah khin an rak phunzai ve ti kha kan philh lo dingmi hi a biapi tuk hringhran. Cu hnu ah dawtmi hna keimah thawk in si ko seh, mi kong ceih a hmangmi kan si ahcun kan kong kha midang nih a kan ceih ve ah khan khuaruahhar ding um lo. A ruang cu kan ceih ve hna caah khan a kan ceih ve ding si ko. Khuaruahhar ding um lo. Bible nih ti ko cu ta mi nih a tuhmi cu a zun lai ti. Bible nih fiang tein a chim mi nih a tuhmi cu a zun lai tiah ti. Cucaah hi kan mi kong kan ceih hnga i hmun dang kan kong an rak kan ceih tikah khin khuaruahhar ding um lo ti kha ka chim duhmi si. Nihin ah a hlei in Pathian bia i hrawmṭi hna usih ti ka duhmi cu na bia nih hin Pathian sunparnak a pe maw timi tu hi tuchun ah fak deuh in Pathian bia i ruahṭi hna usih ti kha sawm kan duh hna. Ka van nolh ṭhan lai. A A hlei in na bia nih hin, na chimmi bia nih hin Bawipa sunparnak a pe maw timi hi tuchun ah cun thuk deuh in Pathian bia i hrawm ṭi hna usih ti hi ka duh. Atu kan chan ti ko ning mu. Atu kan chan ahcun ti bia hi a man kan tlawmter ngaingai. Atu kan chan ah hin bia hi a man kan tlawmter ngaingai i chawva a sunhsak tukmi chan ah kan nung. Ka van nolh rih lai mu. Atu kan chan ah hin bia hi a man kan tlawmter i chawva a sunhsak tukmi chan ah kan nung. Zeidah ka chim duhmi si? Na phaisa kha thil man sung pakhatkhat na hman hnga i a man a fah tuk ahcun a ṭhat le a chiat khi a cuai na thlai ta. Ka tahchunhnak ka van lak hmanh lai. Atu ah hin atu kan chan ah hin bia timi hi a man kan tlawmter i chawva a sunhsak tukmi chan ah kan nung hna atu hi. Kha keimah pumpak zong ka si ko cu. Dawr i ka kal ah khin thil hi ka zoh le a langhat khin ka van zoh le oh mah thil te cu ai dawh tuk ee ka ti le ka van fuh colh. Ah, ka mit nih khan a van ka hlang tuk, ka mit nih a hlan tuk le ai ai dawh tuk ka ti le an van thlainak te ah khin ka van zoh le a number one ka zohmi cu mu a dang nan si le si lo ka thei lo, a man te kha ka kawl colh. Oh, oh, a man te kha ka van kawl colh. Ka mit nih khan van hmuh ai dawh tuk ka ti ko na khan ka zuan hnawh i ka zoh hmasa bikmi cu a man te kha ka zoh hmasa. A man ka van zoh le a man ka zoh, a angki le a bawngbi kha ṭha tein hitin ka van zoh ta le mah kha a phu ma phu lo timi kha a cuai ka thlai ta. Mah thil hi mah zat i cawk hi a phu ma phu lo timi kha a cuai ka thlai ta. Zei ruangah? Tangka kha man ka ngeihter tuk ca khan a hlawk lo cun cawk ka tim lo. Ka duh ko, ka duh ko nain a man he ai ṭan maw ṭan lo, a phu ma phu lo timi kha a cuai ka thlai ta. Mah hnuah khan ah a man fak deuh ka ti ahcun a tah hmanh kai tah lo, ka chiah ṭhan le a dang deuh tu khi ka kawl ṭhan. Dawtmi hna, zei ruangah dah ka cawk colh lo? Zei ruangah dah a ṭan ma ṭan lo? Hi angki ah hi zat hi a man pek a phu ma phu lo ti hi kai ruah ta ti si ahcun tangka kha a man ka ngeihter caah a si. Nihin ah hin bia cu man kan ngeihter bak lo. Bia kan chim lai ah hin hi bia ka chimmi nih zeidah a chuahpi khawh timi kan ruat lo. Tangka tu cu man kan ngeihter i a phu ma phu lo timi hi kan cawk hlan ah kan ruat ta. Nain bia tu cu man kan ngeihter lo i kan kaa chuak paoh hi kan chim ko. Nain dawtmi hna, philh hlah, na bia man hi na liam hau te lai. Na bia man cu nangmah bak nih na liam hau te lai. Cucu Bawipa Jesuh nih Matthai thawngṭha dal 12 chungah a kan cawnpiak, van kau ta usih. Matthai thawngṭha dal 12 caang 36. Matthai thawngṭha dal 12 caang 36. Hihi kan chimh hna, nan kaa in a chuakmi bia, ruah setsai loin nan chimmi bia vialte kha zeicahdah khatakhan ka rak chim tiah biaceih ni ah cun nan ti a hau te lai. Zeicahtiah nanmah bia lila in nan luatnak a si lai i nanmah bia lila in sualphawt nan si lai. Hihi dawtmi hna, Bawipa Jesuh nih a chimmi bak si. A timi cu hihi kan chimh hna ning te, Nan kaa in ruah sasai loin nan chimmi bia vialte kha a ti. Zeicahdah khatakhan ka rak chim tiah biaceih ni ah cun nan ti a hau te lai. Zeicahtiah nanmah bia lila nan luatnak a si lai i nanmah bia lila sual phawt nan si lai. Tuak u law, tuchun rak rami vialte in hal hna ning law tangka man a ngeihtermi kan si dih la. Ah, kei cu ka duah cu ti bak ka lak ko timi cu nan tlawm lak ah hin ka kha cu a duh tukmi tu cu nan va sia cun phun dang mu. Nan na ruat rih la, ka herh taktak maw ti hmanh na ruat rih la. Hihi ka herh taktak maw? Siloah ka duh sawsawh hna a si sual maw? Asiloah ka ca herh taktakmi pakhat a si maw timi kha ṭha tein na ruat ta lai i cu hnu cun biakhiahnak na tuah ko lai. Kei ruat kei ruat i ka cawkmi hmanh khi inn ka van lawi ah khin ṭha tein ka van i ruat ṭhan rih le ka khirhmi a tam tuk. Zei ruang dah dawtmi hna mihi bia hi tuchun ah ka chim ti si ahcun rumnak tangka a man cu kan hngalh tuk nain bia a man hi kan hngal bak lo. Cucaah tuchun ah pakhatnak ah thazaang pek kan duhmi hna cu bia na chim hlan ah ruat hmasa. Bia na chim hlan ah ruat hmasa. Zei kong dah na chim? Zei ruangah ralring lo in na chimmi bia sawhsawh na timi nih khan nikhat khat cu na bia man kha na liam te bak la. Zeicahtiah na chimmi bia pakhat cio hi na tuhmi thlaici si. Na chimmi bia hi na chimmi bia pakhat cio khi thlaici a si. Na vorh cang hnu ahcun a tla cang ti philh hlah u. Dawtmi hna, vawlei ah khin thlaici nan duh cang hnu ahcun na duh zong duh lo zongah a ṭhang ko lai, a keu ko la. A keu la la ṭhang bak ko la, na duh zong duh lo zongah. Cu bantukin dawtmi hna atu in bia na chimmi hi thlaici bantuk si cang i na vorh cang caah khan Vawlei ah a tla cang. Ka chim duhmi cu mi thinlung ah a phan cang. Bia na chimmi cu mi thinlung ah a phan cang i cu mi thinlung kha na va uk kho ti lo. Kha bia ka mi pakhat nih zeitindah a rak cohlan timi cu nawl na ngei ti lo. Ziah mi thinlung cu na uk kho lo cu ta. Na thinlung si lo cu te. Cucaah cu ah dawtnak ka chim ti zong na ti ko lai nain mi pakhat nih cun na thinlung a hngalh lo caah khan mah bia nih ka a hliam khawh. Ka chimmi nan van tlai kho maw? Kei zong kan hnu zong ah tete ka khan cu Baibal nih na bia man na liam la timi hi a hmaan tuk ka ti. Rawlhrawn an ka kawh. Family pakhat nih makha mahi a mak ngai he Laitlang khan cun na thau tuk ti kha kan uar tuk cu aw. Le khi phundang in van ruat duh hlah u le ti tlawmpal te tisa ṭhami cu bawi bantuk le a si kho deuhmi rak ruah kha si le nan US ah cun si ti lo le US ah cun na thau ti hi kan duh lo zeithla kan duh na der na thau ti hi cu kan duh tuk lo maka ka hei theih lengmang mi si ko ka theih lengmang mi si ko nain atu ka chim cu si ka ruat ta lo bia ka chim hlan ah ka ruat ta lo family pakhat nih khan rawlhrawn an ka sawn i annih kha an fahniang te kha a thau ti cu ka ti ti la lo mu a taksa ṭha ngai le rawl kha kan van ei hna le kan van ei dih khan a ka komh ngai a ka a ka tlaihchan ngai mah fahniang te nih khan hu siama mengku hei ka ti ai kan ni chawn na ma khan ah na thau tuk le duh hi na nung tuk e ka ti le a thin rak hang tuk na thau tuk le duh hi na nung tuk e ka ti le Makhan a hmai kha a tla. Le kei nih a ruah ka thei rih lo. Makhan kei kha ruah ka hrawng hna thla ka cam le ka lawi le zan ah khan thawngṭha ka chim le pumh dih in ka kut khe an ka tlaih tawn an chungkhar te khin a ka tlai duh lo. Pum dih khan a ka tlai duh ti lo a chuak diam. Le anu kha ya ka hmuh lo a ka tlaihchan tuk mi te si caah khan ya ka hmuh lo ka ti le ani le chim ko ya a chuak tiah ka ti a zun mu chuak le sing ha ka ti le ei kan chimh la le phun dang na ruat la maw ka ti ka ruat la lo chim ko ka ti tuzan lei ro na kan ruat na thau tuk na timi ka a thin hang tuk ti a thin hang tuk le siamah nih an dawt tuk caah si ka ti zong ah khan a duh lo ti no a chim hau lo a ti ti a chim hau lo a ti ti ah ka ti hotel ah ka lawi le bawipa ka ngaithiam ka ti oh Ngakchia thinlung ka fahter ee. Ka bia kaa khat nih a thinlung ka fahter ee. Rak ka ngaithiam ka ti. Cun thla ka cam. Le ah hi cu vai ka va len i ngaihthiam ka va hal hau ka ti hi. Bia man cu liam hau zong cu anu ka ka chon i zei a duh ti le pizza a duh ti. Mah ca tisa zong rak ṭhen pah nak si lai cu. Motor a ka mawngh piak tu kha bawmh ka hal i zaangfahnak tein pizza kan caw kho pang maw tiah ka ti. Ya pizza man na ei a ka ti silo. Lennak put ka duh na ka ti. Pizza cu kan caw. Pizza cu kan caw le ka van kal le a ka chawn duh la lo ti ka phang tuk lo motor cung in thla ka cam le ka van luh khan a van ka zoh le a ka chawn bak lo a lung rak fak tuk ko kha. La ka timi cu ah sorry se ka ti rak ka ngaithiam lo ee nizan bia ka chimmi nih khan na thinlung an fahter ca khan rak ka ngaithiam na thau lo makha na der ko na thau bak lo ka ti na duhmi te pizza ka rak in put hi ka ti la a ka hak ṭhan a ka ku e oh si tak e nuam min ha ka ngaithiam ti chim hi a rak ṭhawng tuk. Ka ngaithiam timi bia kaa khat nih hin mi thinlung fahnak hi a rak damter khawh ko. Cucaah cun ka ngaithiam ti chim zong hi i nautat hna lo si ti hi tuchun ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Cucaah cun dawtmi hna Nangmah nih khin a ṭha ti na chim ko zong hmanh ah khin a ngaitu thinlung cu nangmah thinlung a si lo caah khan na bia kha zeitindah an rak cohlan timi kha nangmah nawl na ngei ti lo ka chim in nan fiang ko lo maw? Nangmah nawl na ngei ti lo cucaah cun bia kan rak chim hlan ah hin cun rak i ruah ta cu a hau. An ka chim kanh la ti cu phang duh hlah. Atu cu bia hi a kan chim kanh la ti kan phang tuk le a hnawh bak in kan i hnawh. Eh, a caan um ko la. A caan um ko la. Cucaah Bible nih a kan cawnpiakmi ka duh tuk. Biachimnak lei rengreng ah nan khulrang u ti bak lo cu. Theihnak lei tuan nan khulrang u ti. Cucu Jeim nih a kan cawnpiak rua ka ti. Jeim nih hmurka kong a chim taktak. Jeim kha van kau ṭhan ta hmanh u sih. Thlacam nu, thlacam mi pa kan si khawh nakhnga ding ahcun hi kan hmurka hman thiam zong hi a biapi tuk. Kha. Jim del khat cang hlei kua ka van rel lai mu. Jim del khat cang hlei kua. Ka dawtmi u le nau hna, mah hihi philh hlah u. Ahohmanh bia theih duhnak lei ahcun a khul a rangmi si u law, biachimnak lei le thinhunnak lei ahcun a khul a nuarmi si u. Kha. Jeim dal khat cang hlei kua ka dawtmi ka u le ka nau hna mah hihi philh hlah u ahohmanh zeitinti bia theih duhnak lei ahcun a khul a rangmi si u law biachimnak lei le thinhunnak lei ahcun a khul a nuarmi si u ti kha phungthluk bia kan relmi zong khan zeitin ti bia na chim hlah ṭha ten ruat hmasa a ti hika zong ah hin chim nih a van nolh i a timi cu theihnak lei tu ah hin nan khul va rang u law biachimnak lei tu cu a khul nuarmi si ko u. tiah a ti. Kha dawtmi hna bia timi cu ti rak i ralrin tuk hi a rak hau. A ruang cu kan thin hun lung in kan chimmi bia pakhat nih khin a ngaitu thinlung cu voi thong khat tiang a rak i chim kho. Na chimmi cu bia kaa khat bak si. Nain na thin linh na thin hun ling i bia kaa khat te na chimmi khi a ngaitu thinlung ah cu voi thong khat tiang a rak i nolh kho. A ruang ka van chim hmanh la mu. I ah Laimi hi te tlawmpal te kan zumhnak te hi ah Pathian bia le Laiphung hi kan cawh pah rua ka ti. Cucu pakhat. Cu hnu ah Pathian bia le Kawl phungthluk zong ti ko si mu. Ki zong khi kan cawh pah rua ka ti. Tahchunhnak kan zumhnak hmaan lomi te ka van chim la mu. Tahchunhnak khin mithri dawh te hna khin eh caw lei dak dawh zeidak thawngpang ṭha ra la thawngpang chia ka thei la ti su cu khate hna cu kan vitamin bau zong si kho cu nan van fiang ko lo maw la kha mit dawh cu orh lei mit dawh le cakeh lei mit dawh te hna khan khi thawngpang chia le thawngpang ṭha ti nak cu zei kan ting ha mah kan cu kan zumhnak chia bak hna hlah si ti Jesuh min sawm kan duh ko hna Pathian le a bia lawng hlang kan zumhnak chia hna usih Pathian minung zong ah nan zumhnak chia hlah u hallelujah Pathian le a bia lawnglawng nan zumhnak chia u dawh min ah Pathian rianṭuantu zong minung kan si ai pelh kho kan si na zumhnak cu Pathian le a bia lawnglawng nan bunh ding hi tu chun ah thazaang pek kan duh hna mah cu kan u le kha inn kha an co i an inn ah khan rul a um cu a ruang cu mah sang rengreng kha rul a tamnak si cu mah kha a hawinu nih a chawnh le nan inn kha ni chuah lei ma si ni tlak lei hei ti cu ma cu a number hal inn number hal le an inn kha ni chuah ni tlak lei kha van hal la van chim a ti cun nan inn number van ka chim a ti inn number si ha ta ro kam ma kong ro bu kha a si lo e a si lo e dawtmi hna cu inn number cu a um hau cu aw mah bantuk te hna khan kan zumhnak chia hna hlah usih cucun kan ti rih hoi mi cu kei khi Kawlram ka um lio ah khin Bene tami le an ka ti lengmang le niruk ni chuak ka si sene tami ka ti ha sene ma zatlan kha zoh bal mo ne ka ti zo ha sene tami ro maluai bu non ka ti ma ka karak i zum le keimah le keimah hi maluai bu kai ti ka lih lo mu ka Siame ka nu hi aw niruk ni hna a rak ka ngeih hnga a rak i ngan a rak i vai ni dang hna hin a rak ka hrin hnga lo ti tiang khi siang ka kai lo cu ka rak ruat. Asinain Genesis dal khat ka rel bang ah ka luat. Nikhat zong a ṭha, nihnih zong a ṭha, nithum zong a ṭha, nili, ninga, niruk, nisarih Bawipa nih a sermi ni vialte an ṭha dih. Bawipa nih a sermi ni vialte an ṭha dih. Oh, ziah. Hihi zeidah ka rak zumh? Zei hi dah ka rak zumh ti bak kha kai ruat. Cun Laimi ah kan phung maw si ka thei lo hihi zeidah ka si ka thei lo nan thei bal maw falai chia le lo lai chia ti an chim nan thei bal maw nan thei bal maw oh tuak hmanh u zia dawtmi hna fale cu Pathian sin in thluachuah rosung an si ti cu te Bible nih fale cu Bawipa sinin thluachuah rosung an si a ti cu te zeitindah mah bia te hna kan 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 chuahter ngam Fa hi ngeih duh tuk zong ngeih khawh si lo. Bawipa nih pek lo cu a ngah lo. Atu an kan nih zong kan nupa kan umnak hi 2020 ah si i atu 26 si kum ruk chung hong lut. Nau ngeih nan duh maw? Duh tuk Hakha i ka pi ka pu le bang cu kum 80 cung an si cang e an van kan chon ah hin e sia vel hi an tu ah ti an tu fapa pakhat te si caah hin tu fa hmuh te cu an thih hlan ah hin an duh tuk ve cu mu. E kanmah nupa zong nih kan duh tuk. Kan chungkhar zong nih naute hi khi khi ngei ve hna seh, pom cawi ve hna seh ti hi a kan duh piak tuk. Sinain fa timi cu duh zongah a ngah lo. Hihi cu dawtmi hna Bawipa nih a tuahmi si. Fale hi dawtmi hna na fa hi autism hmanh va si seh Bawipa thluachuah si philh hlah. Na fa hi zei lei hmanh hawi a lo lomi si seh law Pathian ro sung a si. A sunglawi tuk. A sunglawi tuk. Fale paohpaoh cu Pathian sin hmuhmi ro sung thluachuah an si. Atu kan duh tuk ko cu te. Bawipa nih pek lo cu a ngah lo ti kha minung nih ser khawhmi si lo. Fa cu minung nih ser khawhmi si lo. Ser khawh si si lo cu kan di zong kan duh ve ko. A hlan ah cun siavel kha kan rak i um ka kan siavel fa pa zeizah thla ngeih na duh an ti. Panga. Ah, siavel panga cu zeitin hme nei tuah la an ti. Hi kan pakhat, hi kan pakhat, hi ka pakhat, hi ka pakhat, a lai ah pakhat te. Mah ahcun atu cu an hal le ah, Bawipa na ka zaangfah cu pakhat zong kai lawm tuk ko la ti. Panga ai ruahchanmi kha atu cu pakhat hmanh ca ra rih lo le. Kha nan duh maw? Duh bak. Nam Bawipa nih a kan pek rih lo ahcun a ngah lo. Dawtmi hna, ziah cu tluk i ro sung a simi Bawipa sin hmuhmi cu zeitindah a chia kan ti khawh? Zei ruang dah hi bia ka chim ti si ahcun ti bia kan rak timi hi ruah setsai lo kan rak chimmi bia hi hma ah a rak cang kho. Crusade ka va tuahnak a si i ngaihthiamnak thawngṭha ka chim i mah lio ahcun ah kha mi ka ngaithiam kho bak lo timi kan kut thlir tuah usih tiah ka ti. An rak thlir. An rak thlir i thla kan cam la tiah ka rak ti. Kan upa pakhat rak si. Ahodah na ngaihthiam khawh lo tiah ka ti. Midang an si lo ee, ka nu le ka pa an si ka ti. An hringtu bak maw ka ti aw a ti. Zia zeitindah amah hmanh khi fa nei cangmi si mu. A nu le pa can upa cang la. Amah hmanh mino si ti lo. Zeitindah cucu a si khawh tiah ka ti. Laitlang kan rak um lio Malaysia kal hi a rak paw tuk a ti. Le ka nu le ka pa ka rak timi hna cu Malaysia hi annih khi cawm an rak ngeih zeidah an rak ngeih i khi hong ka zuar piak ve u law Malaysia in hong ka kalter ve u tiah ka rak ti hna ti la a nangmah falai chia lo lai chia na zeime na va ti len la na u tu kal se an ti ti la ka u kal hau bak lo mi kha an kalter ti kei cu Mizoram ah ka rak kal le ka rak i hlaw fa le mah cu cun ka rak kal le zeitik hmanh ah tangka ka kua hna la lo tiah bia ka khiah dih. Atu tiang hi ka kua hna lo te. Siama mengku a ka ti hoi ka ti vai mu mah bia cu ka hna in ai chim ṭhan peng ko e ti. A nu le pa nih an chimmi cu voi khat sinan a ngaitu thinlung cun voi thongkhat tiang ai nolh kho. Nang nih cun voi khat te ka chim na ti lai nain a ngaitu thinlung cu voi thongkhat tiang ai nolh khawh caah hin dawtmi hna bia pakhat kan chim lai hmanh nan rak i ralrin tuk a hau. I ka chim bantuk minung cu kan i ralrin lo sual i kan chim hmanh ah hin cu kan chimmi ruang an lungfak ti kan theih ko ahcun Bawipa ka ngaithiam ti lawng za lo anmah bak ngaihthiam kan hal hna hau. A cheu cu Bawipa si ngaihthiam ka hal ko ti phun i a ummi kan um. Oh Bawipa si ngaihthiam na hal nain amah cu a dam rih lo cu. Amah kha a dam ve hau cu. Sa ko lo maw? Cucaah cun tuchun ah hin fak deuh in kanmah nunnak zong i hlat ding hi Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Ka ka chim duhmi cu ti oh bia na van chim sual nei theih nei mah nangmah lila nih oh mah bia kha ka chim sual a poi tak si na ti le ngaihchihnak na khat Bawipa hmai na ra le na sualnak nei ngaichih oh dawtmi hna cucu na tuah ding bak si a ṭha tuk na tuahmi kha asinain dawtmi hna na hngalh lomi te ka van chim lai mu na hngalh lomi te cu nei ngaichih ko nan na bia cu na la ṭhan kho bak ti lo. Bia kha na chim, nai chir tuk nain na bia cu na khirh kho ti lo. Zo thil te hna cu kan i cawk sual hmanh an khirh khawh si rih. US ahcun khirh khawh si rih. Ni 30 chung maw, maybe ni hra maw, ni 15 maw, khirh khawh si ko lo maw US ah hin? Khirh khawh si. Thil cu nei cawk sual hmanh ah na khirh khawh. Bia cu na chim cang hnu cun nei ngai chih khawh ko nain cu na bia cu na la ṭhan kho ti lo. Cucaah cun dawtmi hna bia hi a man a fak tuk ka tinak cu si. Bia hi a man a fak tuk ka tinak cu thil cu kan i cawk sual zong si le khirh khawh a si. Sinain bia tu cu ai khirh kho bak ti lo. Na chim cang hnu cu ai khirh kho ti lo. Kha zei ruangah? Cu bia cu thlaici si i cu thlaici cu na tuh tikah minung lungthin a dangdang ah a tla. Cu thlaici cu na tuh tikah minung lungthin a dangdang ah a tla. Atu zong Pathian bia ka chimmi thlaici si. Atu zong Pathian bia ka hmurka in ka chuahmi hi thlaici si hi zong hi nan thinlung hi ai lo cio la lo. Tuchun rami hi nan thinlung pakhat hmanh ai lo cio la lo. A tlak ning zong ai lo cio la lo. Tuchun ah Pathian bia nan cohlan ning zong hi ai lo cio la lo. Thazaang nan lak ning zong ai lo cio la lo. Si ko lo maw? Cucaah cun bia na chimmi zong kha a ngaitu thinlung kha a rak i dang cio caah khan ka chim duhmi cu si. Kha a ngaitu thinlung tiang ah khan nangmah nih khin na va uk kho ti lo. Cucaah cun dawtmi hna, hrut ngai in bia kan chimmi hi ṭih a rak nung tuk. Khuaruat huaha loin hrut tuk in bia kan rak chimmi hi ṭih a rak nung tuk hringhran. Cucaah cun nu le zong kan vale cung bia kan chimmi, kan fale cung bia kan chimmi zong ruat u sih law cu bantukin kan pale zong kan nupi le kan fale cung bia kan chimmi hi ruat hna u sih ti hi Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Atu ah hin bia sawhsawh kan timi zong hi ṭih rak nung ko. Kannih cu mihi kan chim le kan philh hoi cu. A ngaitu nih an rak philh hoi ti lo. Maka biatana tukmi cu si. Oh, a biatana tukmi cu ti. Kan kan chim kan chim le kan chimmi kan thei ti lo kan philh. Nain a ngaitu thinlung cu fei bantuk a rak chunh hna kan bia te nih khan. Atu ah khin mi ka ngaithiam kho lo a timi khi bia kan van i ruah hna i a tam deuh cu bia ruang lengmang a rak si. A ka tuk le timi khi ka thei tuk lo. Kan i vua le timi ka thei tuk lo le ai cu lio khat tete khan a ka ti lo aw ma kha lengmang kha si ko. Oh, mah tluk hin maw a rak si timi hi keimah zong kai fiang. Cucaah cun bia sawhsawh kan timi hmanh hi ṭihnung tuk si i na biachimmi na philh cangmi pakhat khat hmanh kha minung lungthin chungah mi pakhat lungthin chungah thukpiin a rak tang kho. A rak tang kho. Cucaah cun Bawipa Jesuh nih na bia man na liam te lai a ti. Chim duhmi cu na bia kha a rit tuk tinak si. Na bia hi a rit tuk a zaang lo. Na bia hi a rih tuk caah hin cucu na liam te lai a ti. Phungthluk bia dal 18 van kau to sih. Phungthluk bia dal 18 cang 19 in ka rel lai mu. Phungthluk bia dal 18 cang 19 in u le nau i bawmh hi a fekmi khua bantuk a si. Sihmanhsehlaw i sik cu ralhau kharkanh bantuk a si. Mi cu a kaa chungin a chuakmi theitlai in a khim tawn. A hmur in a chuakmi in cawmnak kha a hmuh. Lei nih hin thah khawhnak le nunh khawhnak ṭhawnnak a ngei. Cucaah na biachim theitlai cu na co a herh lai. Cang kulnak ka nolh lai. Mi cu a kaa chung i a chuakmi bia theitlai in a khim tawn. A hmur in a chuakmi in cawmnak a hmuh. Lei nih in thah khawhnak le nunh khawhnak ṭhawnnak a ngei. Cucaah na biachim theitlai cu na co a herh lai. Kha dawtmi hna. Nifatin te bia nei ruahmi han zeidah na lawh? Nifatin te bia nei ruahmi han zeidah na lawh? Dawtmi hna, kan hngalh dingmi cu mu bia zong hi aho sinah dah ka chim timi khi kan i ralrin hau. Mi pakhat te bia nei ruah le mah bia hi aho dah ka chimh timi khi nei ralrin hau. Tahchunhnak ah thlarau lei a puitlangmi a puitling cangmi sinah maw mah bia hi ka chim asilo thlarau lei a puitling rih lomi sinah dah mah bia hi ka chim timi khi nei ralrin bak hau. Ka chim in nan tlai kho maw? Hihi a minung kip paoh chim ding si lo aw. Aw. Bia na chim tikah hin ka chimhmi nu hi ka chimhmi pa hi thlarau le a puitlingmi si maw asilo a puitling rih lomi dah a si timi tiang hmanh khi ṭha tein na zoh hau. Tahchunhnak ah dawtmi hna thlarau le a puitling rih lomi hna sinah cun bia kan chim tikah khin ti vai ah hitin na si awk si van ti an i ngal bak la. An i ngal bak la. Nan thlarau le puitlingmi sin na chim ahcun makha nun i ṭhinhnak an hman khawh men, nun i remnak an hman khawh men. Na a puitling rih lomi sin na chim ahcun an i ngal bak la kan chim. Mah ruang bia kan chim hmanh ah hin ani hi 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 amah hi thlarau le a puitlingmi si maw a puitling rih lomi dah si amah sinah cu hiti dam ka chim pe hauh lai timi tiang hi kan i ralrin hau. Mah hihi Bawipa nih a ka cawnpiakmi si. Tahchunhnak thlacamnak tlang ah khin thlarau le a puitling rih lomi cu sik duh zongah khan an ti khawhmi te kha van thangṭhat ta hau. Oh, mah na tuahmi cu a ṭha tuk. Oh, hi te tu hi cu hitin siseh law timi kha a hau. Cu lo in na ti hau ti cu a ngah lo. Zingpumh hna an duh ti la lo va auh an hau la. Kha ka chimmi cu dawtmi hna bia kan chim hmanh ah hin thlarau lei ah a puitlingmi le a puitling rih lomi hna sinah bia kan chim hmanh ah khin rak i ralrin hau ti kha ka chim duhmi si. Rak i ralrin hau. Kha a ruang cu dawtmi hna kannih cu Pathian fa kan si bantuk in ti kan bia kha mi a tluk rihtertu a si awk si lo ka ti bia si. Khati ka van chim tikah khan ti kannih cu Pathian fa Khrihfa kan si caah khan ti kan bia nih mi kha a tluk rihter ding si lo. A tlurilmi hmanh kha a dirtertu ding kan si. Na bia hi a ṭhawng tuk. Na lei ah hin nunnak le thihnak a um ti bak ko. Cucaah cun nang le kei cu Pathian fa kan si caan ti kan bia nih mi kha a tlukrilter ding a si lo i na bia nih khan a tlurilmi hmanh kha a dirter hna ding kha si. Kha kha Bawipa nih a kan duhpiakmi a si. Cucaah thlarau lei a puitling cangmi hna le a puitling rih lomi hna sinah bia na chimmi kha na den bak a hau ti kha ka chim duhmi si. Nei ralrin bak hau ka ti duhmi kha si. A puitling rih lomi hna sinah na chim ahcun mu an tluk rihnak hna a si sual ahcun ti ka Bawipa he an i hlat thai cang la cu aw mah ca khan ka kha kan i ralrin tuk hau ti kha ka chim duhmi si. Kan nih cu tluknak lung kha kan si awk si lo. Biafang mu kan nih cu ee ka chim le si ko cu mu kan lungthin hi an thei lo le si ka fale zong nih an ka theih piak thiam lo ee ka chim le si ko cu ka lungthin hi a ṭha tuk dakaw kan ti kei cu ka zum lo. Zeiruang Bible nih ti cu mi nih lung chung i a khat nih ka pei ka nih chim ti bak ko mah ca cu makha cu a chim zong kan chim ding si ti lo sako lo maw a chim zong kan chim ding si ti lo mah le mah mual phoh bantuk si ka ka van rel hmanh lai atu nai kan van rel me ka Mathai hlei nih ka van kau hmanh usi mu a si lo zia o kei cu ka ka in ka chim le se ka lungput hi cu ṭha tuk kan rak timi kha a rak si lo timi kha Bible ah fiang tein ka van rel lai mu Mathai thawngṭha dal 12 caang 30 le caang thum Mathai thawngṭha dal 12 caang 30 le caang thum thingkung cu a kung na ṭhatter ahcun a thei a ṭha a kung na chiatter ahcun a thei a chia thingkung cu a tlai in hngalh khawh a si rul hna zeitindah miṭhalo nan si ahcun nan kaan biaṭha cu chuah khawh lai kaa nih cun lung chung i a khatmi kha pei a chim cu. Miṭha nih cun thil ṭha aa khonmi chungin thil ṭha a chuah hna i miṭhalo nih cun thil ṭhalo aa khonmi chung khan thil ṭhalo a chuah hna. Zeitinti rul hna zeitindah miṭhalo nan si ahcun nan kaan biaṭha cu a chuah khawh lai. Kaa nih cun lung chung i a khatmi kha pei a chim cu. Miṭha nih cun thil ṭha aa khonmi chungin thil ṭha a chuah hna i miṭhalo nih cun thil ṭhalo aa khonmi chung khan thil ṭhalo a chuah hna tiah a ti. Hi ka ah hin a fiang tukmi cu dawtmi hna cucaah cun ka biahram thawk ka van kir ning law na biachimmi nih hin na sinak a langhter ti kha ka chim. Bia na chimmi nih mi zeidah na si timi cu a langhter bak ko. Cucaah dawtmi hna zei hi tlamanh lo ngai in kan chim. Zei tlamanh lo ngai in kan chim. Mi nih lung chung i a khatmi pei kaa nih a chim cu te. State pakhat ah khin Khrihfabu cu si lo thlacam bu an um i crusade an rak ka sawm cu. Le pastor pa nih khan phone van ka chawnh i kha zeipaoh si ah thawngpang kan rak theih i tutan zarh hi kan Khrihfabu ah thawngṭha na kan chim lai tiah a rak ka ti i hey pastor pa kai lawm tuk ee tiah khan ka ti i mah khan thawngṭha chim ah cu ka va kal. Khrihfabu nih ka sawmmi cu si lo mu, thawngṭha chim an ka pekmi khi si. Ka va kal. Khrihfa upa pakhat nih khan meisatnak kan tuah ta la ka ti. Ka voikhatnak an bu voi pumh khi si. Meisatnak kan tuah ta la ka ti le ka ti le ka pil ko lo mu cu. A dir le kha kan chim hna la a ti. Kan chim hna la a ti a van timi cu kan upa pahnih an si i anmah nih an chim tawnmi cu annih annih hmurka i aw a chuak peng zan theih ko la rianṭuan saza mah beng ku saza mah beng ku anmah hmurka ahcun ai rem tuk ti kha a van chim cu aw. Mah cun ka pa zong kha van tim he ve he ve te ka pa Reverend Ngun Hei zong kha van ti ve cu ah amah zong khi a hmurka zeidah ai rem tuk mi chim nan duh ma hi ti na cu pa MMI MMI ti ka ai rem tuk ve ti na ka chim duh mi cu minung hi kan thinlung a khat mi hi hmurka in chim lawng ngah lo cu ka chim in fiang ko lo maw kan thinlung hmurka a khah cang lo cun ka nih na chim ko ti kha ka chim duh mi a van chim i cu kan upa pahnih nih cun an thawh lai a si ko a si ko a si bak ko kan lungthin ah hin na um bak ko an hei ka ti le kei chim na an hei ka dawp ve caah kha mu atu ah hin dawp mi hna zeidah manh lo ngai na chim Bawipa Jesuh hi na ruahmi si ahcun manh lo ngai na ruahmi si na ka a chuakmi zong hi Bawipa kong si ko lai. Cu bantukin a tuah hi mu he na business kong maw na rumnak lawng te hi na ruah ahcun ti mirum tahchunnak zong Bawipa Jesuh nih lakpiak kha ti amah le mah bak ai chawn ko kha aw amah le mah bak ai chawn ko kha aw kha ka van kau ta la mu. Khuaruahhar tuk simi cu ti amah le mah bak kha ka zoh hmanh u law ka hin Cun keimah le keimah cu kaa thawh lai i mi vanṭha pa, kum tampi caah a za in thil ṭha vialte cu na ngeih cang. Cucaah nuam tein um ko cang, ei law ding law i nuam ko kaa ti lai a ti. Sihmanhsehlaw Pathian nih cun thawh i mihrut pa, tuzan hrimhrim ah na nunnak cu an in lakpiak a hau lai. Cucaah nangmah caah na khonmi thilri vialte aho nih dah an co kun lai a ti tiah a ti. Ka mirum pa cu ti a rumnak lawng te kha a ruat le amah le mah tiang hmanh ai chawn cang. Kei. keimah le keimah hi mi van pa kum tampi caah a za in thil vialte na ngeih cang cu caah nuam tein um law ei law ding law i nuam ko ka ti lai a ti. Nang le kei teh zeidah manh lo ngai kan hmurka hi sup sup kan timi hi zeithla manh lo ngai in kan hmurka in kan chuahter ve. Ah, eh, lung chung i a khatmi ka nih a chim ko timi hi dawtmi hna hi cu i phe awk ṭhami si lo. Ah, ka ka nih chim ko na ka lungthin chung mu a ṭha ko kan timi a rak si lo. Kan lung nih kan lung chungmi kan ruahmi cu kan ka nih hin tampi a chim ko. Suhsi a tuahmi nih khin Khrihfabu an rak dirh hlan ah khin an rak ka sawm i dawng ruk hrawng an si. Ka va kal chun cu cawnpiaknak um lo caw. Chun cu thlacamnak le Bible relnak te ka va hmang. Zan cu si an phak bak pumhnak cu kan van tuah. Pumh dih bak nihin na sel zei thla ti cu an i hal. Keimah hmanh nih khin ka theih cang. Suhsi ka tuah bal lo nain ti na crep mit kha zei thla hei ti bantuk la ba kha kha lawng pumh dih zong kha lawng te kha si ka timi hna cu chun nitlak nan ṭuan mi a zan zong ma nan ceih huam rih ko ka ti. Ar inn ah ka va kal hoi le Tawngṭha chim dih in na ar zei thla van dih bakin kut van i tlaih pah bak na ar zei thla. Bawipa hi cu kan ka hi cu ai hlat ngai. Fak pin ruat. Na hmurka a chuakmi cu na thinlung chung i a khatmi kha si. Zeidah na thinlung ah hin um? Tahchunhnak ka van lak rih hmanh lai mu. Hringtu nu le pa nih khin kan fale hna sin i bia kan chimmi zong khi kan i ralrin tuk a hau. Nu le pa dirhmun ka van chim lai mu. Hringtu nu le pa zong nih hin fale sin i bia kan chimmi hi kan i ralrin taktak a hau. A caan ah cun mu ka van chim lai i nan si ve ahcun kan si nan van ka ti la mu. Tahchunhnak ah innchungkhur kha nizan ka chim bantuk cu nu le va zong hi ti ke a tling lomi le tling lomi kan van i fonhnak ah khin a caan ah cu i hngeuhngeuhnak te khi um tawn cu ti lung van i ton lonak te mu kan i daw lo tinak si lo e kan i daw ko na te khin van i theihthiam lonak le van i hmuh thiam lonak cu a um tawn cu ti mah khin a caan ah cun ti nu kan si zong pa kan si zong a ti kan fale sinah khin chim kan hmang. Nu le va kan i siknak khi fale sinah chim kan hmang. Ah takhan se le doko na pa nih cu cun a ka ti cu cun a ka ti timi khi kan fale khi kan thinhannak khi he tiah kan chimh hna. Tlawmpal ah kanmah nuva kha kan hei rem ṭhan. Na kan fale thinlung cu a ṭhih cang cu. Ka chim in nan tlai kho maw? Ka lih lo tin ka hmang pah ko timi nan kut van thlir tuah u. Sang deuh in sang deuh in. Kha. Ah, kan hmang la. U tampi kan hmang la. Kan hmang tuk. Kan van i si le kan fale khi keimah lei ṭang seh hi ti phun khin. U ka fa hi keimah lei ah ṭang seh ti khin he te kan chimh hna. U kan chimh hna le mah in kanmah le tlawmpal ah le kan hei rem ṭhan. Kan i rem ṭhan le kan fale thinlung kha a pa a hmuh ning le a nu a hmuh ning kha mah na bia nih khan tampi a thinlung a hrawh khawh. A hrawh khawh. Cucaah cun dawtmi hna, tuchun ah thazaang pek kan duh hna. Na fa kha hnawmpung ah hmang ti hlah. Na fa kha hnawmpung ah hmang hlah. Na thinlung hnawm hlonhnak ah hmang hlah. Amen. Na fa kha na thinlung a ummi hnawm hlonhnak ah hmang hlah. Hnawmpung bantuk zong na fa kha hmu fawn hlah. Khakha a biapi tuk. Atu innchung khukhar hi mu fale hi ka hmuh tawn hna le a pa a rem bak lo i a nu lei lawng te ai bekmi zong ka hmuh hna cu aw. Khi ai ṭhenmi cu phundang siri khi cu vum ko rih seh. Nu le pa hi inn khat um ṭi bakmi dawh pa lei pa lei lei kap i um le nu le lei kap i ummi ka hmuh hna le ka siarem lo ngai. Kei cu ka siarem lo ngai. I chim ko ning law ti ka nu hi ka upatnak pakhat te um keimah ka nu hi ka upatnak pakhat te um hiti ti ahcun khi ka nu hi mui dawh zong si lo pumra ṭha zong si lo catang sang ngeimi zong si lo nain ka upat tukmi pakhat te ummi cu nihin ni tiang hi a phone a ka chawnh ah khin ka fa na pa hi nan pehtlai pah maw nan chawn maw daw u ti hi an i ṭhen bak ko nain a lang hlah i phone kan chawnh ahhin a kan chimh lengmang mi si. Atu nu le pa tampi cu i ṭhen lo hmanh in khin keimah lei ah ka fa hi i bek seh, keimah lei ṭang seh ti bantukin nu le va kan i siknak zong kha kan fale kha kan ronh hna i khakha dawtmi hna zaangfahnak tein na fa hi hnawmpung ah hmang ti hlah ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. A lungthin chungah khan mah bia na chimmi nih khan zeitluk in dah hnahnawhnak a pek timi kha na hngal ti lo. Nang nih cun na thin hang tuk le na fa kha na chimh na chimh le na philh cu mu nan na fa thinlung khan zeidah a chuak timi kha na rak hngal ti lo. Cucaah cun na hmurka hi veng ko law bia hi chim sawhsawh ti hlah ti kha Jesuh Khrih min sawm kan duhmi hna cu si. Bia na chim hmanhseh Khrih aiawhtu in bia chim hna usih. Mu Bawipa Jesuh aiawhtu in bia chim hna usih ti hi tuchun ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah dawtmi hna Pathian fa na si i na lei na uk khawh bak lo cu buainak um ko la. Pathian fa na si nain na lei hi na hman thiam lo i mu na lei hi na uk khawh lo bak ahcun buainak um ko la. E cuti ka ti tikah khi biachim kan i palh bak la lo tinak si lo e minung cu a caan ah kan i palh sual cu nan thei thiam ko lo maw a caan ah cun biachim hi kan i palh sual ko kan duhmi zong hi a caan ah cu kan duh lo kan ti chil kan duh lomi zong a caan ah cu kan duh ti hi kan chim sual tawn ko mu kan van i ralrin mat lo caan khi um ve i ka van i fiang ngaimi cu mu biachim kan rak daithlan tukmi hi kan thinlung kan rak daithlanh tuk caah a si. Kan thinlung a rak daithlang tuk caah biachim zong kan daithlang. Thinlung ṭha te a vengmi nih cun biachim hi an daithlang lo. An i pelh caan cu um ve ko men lai nain an daithlang lo. Le biachim kan rak daithlan tukmi cu kan thinlung ven kan rak daithlan tukmi si ti kha van chim ka duh mu. Kha. E, ka zong ti ahin dawtmi hna van chim ka duhmi cu ti hi ka hin ti ka Pathian fa na si bantuk na lei kha na uk khawh lo cu buaibainak um ka ti cu mu ka a caan caan ah cu bia khi i pelh caan um ko la nain ka van nolh rih ko lai na bia khi i ngaichih mu cun nei ngaichih lawng kha a za bak lo mah bia na chimmi ruang khin a anih cu a lungfak ko ti na hngalh bak ko ahcun zaangfahnak ten remnak va ser ko. Mah mi nu mah mi ba kan remnak va ser ko. Remnak na ser anmah leikap nih an duh lo tu ahcun phun dang si. Oh mah bia ka chimmi kha na lung an fahter tuk ka ngaithiam ko ti cu na rian bak si. An ngaihthiam le ngaihthiam lo tu cu khakha cu amah ṭawan si cang. Nan nang na rian cu vai ka ngaithiam ko ti kha cu vai ti ko hna si ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Okay, van ka zul ta u. Ka ngaithiam timi biafang hi Buainak pakhatkhat tawlrelnak caah a ṭha tukmi tawhfung a si. Tawh bak si. Khi ka van nolh ko lai mu. Ka ngaithiam, ka ngaithiam. Lungtak tein ka ngaithiam timi biafang cu buaibainak pakhatkhat tawlrelnak caah a ṭha tukmi tawhfung si. A mak tuk. Minung tampi nih cun ah Bawipa hmai ah kai ngaichih le a sa ko Bawipa nih a ka ngaihthiam an ti le oh cucu a biapi cemmi si ko Bawipa ngaihthiam kha mu sinain dawtmi hna mah bia a theimi pa thinlung chungah khan zeidah a cang ti na hngalh rih lo caah khan ti cu na bia nih cu a thin kha a rak hunter peng khawhmi si caah khan zaangfahnak tein mah mi nu mah mi pa zong kha ti khi remnak va ser ko law timi kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Nangmah zong khi hei ruat law mu mi bia pakhat te. te nih khin zeitluk na thinlung a rak in fahter tuk ve ti kha nangmah zong khi van i ruat lengmang ve lo ti nangmah dirhmun zong ah khin mu van si ve ning lo ti tiang zong khi ai ruat mi si ko hna si ti kha Jesuh min sawm kan duh mi hna cu si kha dom mi hna aho paoh hi kanmah kan bia zong nih mi lung a fahter hna i mi bia zong hin kan lung hi a kan fahter ve. Ka nolh rih lai mu. Kanmah zong nih hin kan bia nih mi lung hi a fahter hna i mi bia zong nih kanmah hi kan lung a kan fahter ve. Na lungthin dihlak in Jesuh Khrih na cohlan tikah hin lungfahnak na luat kho. Na lungthin dihlak in Jesuh Khrih hi na cohlan tikah cun lungfahnak na luat kho. Cucu Khrihfa kan zumhnak cu a si. Cucaah cun dawtmi hna, bia kan chim hlan ah hin i ruat ta hna usih. Pahnihnak ah na thinlung a linhsat tuk lio hrimhrim cu biachim i sum ko. Zeiruang ti cun kan thin a han tuk ahhin cu kan lungkal a hmaan lo. Thin a han tuk ahcun lungthin kal ning, lungthin put ning a hmaan lo. Cu keimah a kai hmu. Vai aw, kan thin han tuk lio ahcun kan ruahmi hi vai khi ka chim ko la mu. Vai va thi seh ti zong hi kan ruah ko la cu. Vai aw, atu ah hin nan ning zak le si ruat ziar u la theih lo si. Thin han tuk lio bak ah cu mu, thin han tuk lio bak cu oh, van ti ding khi um ko cu. Mah bantuk lio caan ah cu kan lungput hmaan ti lo ca dakaw vai khi zei paoh va si ko seh ti hmanh cu kan ruah cang cu tuak hmanh u. Kha mah ca cun kan thin a han tuk lio cu kan lungput kan lungthin kal ning khi a hmaan peng lo. Mah ruang cun kan lungput kan lungthin kal ning a hmaan peng lo ca khin na biachimmi cu a hmaan lo hrimhrim cang. Mah ruang kan lungthin a linhsat tuk lio ahcun khi zei kan ti a chuak zong chuak lo nak mah te lawng khi um ta. Dai tein um ta. Mah hnu ah khan bia chim hlah kan ti bak lo. Biachim lo um peng kan ti dak si lo nain na thinlung a deih hnu tu bia chim ai dang bak la. Na thin a linhsat tuk lo i bia na chim dingmi le na thinlung a deih hnu bia na chimmi cu ai dang hrimhrim la. Ka van chim ko la mu. Tihin si ka thinhang tukmi um ka thinhang tukmi pakhat a um le mah kha khi a caan rak ka kuat caan rak ka kuat kanmah kan ka chung si ko ya cu cu tu cun cu tu cun mu ti kha si mah tluk i kan i dawt ko mi hna hi vai thawngṭha chimnak hna cun hrik zohtu kan nei lo ti hna cun na chim ti kha. Mah kei nih khan ka chimmi zong ka Bawipa nih ka thinlung hngalh bak mu. Atu ka chimmi cu kanmah nih a ṭha kan ti ko a ngaitu thinlung khi a rak fak kho ka timi ka si. Le hei chim le law ko ning mu, chim le law khan a fiang la. Le zeidah si ti si kan nak kan nih kha kan ngakchiat in khan ka nu le ka pa nih ṭhen caah khan ka pa le ka pi le ka pu le ka ni le nih hin a kan zohkhenhmi kan si. Le ka ni le hi a kan dawt tuk i kan ni pakhat hna cu kanmah unau a kan dawt tuk ruang hi va hmanh a ngei lo i nihin ni tiang te. Makhat si i a si dawtmi hna tangruk ka si tiang hmanh hi ka ni nih a kan kholh. Nan thiang la lo ti bak si tangruk ka si tiang hi a kan kholh. I asinain Rangoon ah anih kha college kai Dukung University ah khin sarua ka te college rak kai i E major in mah Rangoon i a rak um kar ah khin rak si. Rangoon rak um kar siang kai kar ah khin si le Lai le cu hrik kha kan rak nei tuk le vai khi kan ek kan ek pah bu nakin hitin i zian se hitin i da i mu ai nan ni chok nan rak si ve ko la. Oh, hiti bak i tubuk tukbuk khur hrawng le hi ka rawk rak hi bak i hitin sa ko cho le ningzah ding si lo domin a hlan kan sining phil awk tha lo. Ya tuan kan thianghlim le dawh si ko cu. Oh, lai le zarh kha voi khat kholh dawh si ko cu. Oh, i pheh ding um lo kha kha hitin si le hi siang kai pa zong ta khan rak i dah ko kha kha ca cawn pa bu zong ah le akha si ti khan e khi thiping hiti thiping kha mora thut dan lai le cu kan mora thut dan zong a hmul tlong dih khi zeidah si cu A vei bak vei cang kha. Mah kha mawra khi kan hngak cu mawṭa kan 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 hrik khat in kan i ṭhih tawn le a tum kan hei ti cu mu kan van hmeh bak kan thi thi te chuak khi kan kut tin ah thi te um khi a hmei kan van ti cu a ti kha cu a tla kho lo la zian in zian hau cu mu mah kha rak si kani kha rengkun um ka rak si kha ka nau kha hrik rak tam tuk ve le ka nau kha ai hngilh kar ah khan a bep le hi ka rong kha ka rak zian piak ca thih bing khan kan rak i thil ma kha ka hei chim duh mi cu ti mah bantuk simi khe US ram te hna in bawipa nih ti zeidah ka si hi tluk in Pathian ve le a ngan tuk i te keimah nun hei zeidah ka si bawipa nih hei ka zaangfah nan hmai te ka dir khawh mi Pathian vel kha ka rel tikah khan ka celh lo kai lawm tuk i tatte ka khan Kan ni nih rak theih i mah tuk kan dawtmi hna le nanmah unau kan dawt tuk hna ruangah ee duh tu ka rak ngei ko tuk kaw. Nanmah unau kan dawt tuk hna ruangah va hmanh ka rak ngei lomi cu vawlei cung pumpi te cun na aupi ti. A ngaihchia tuk ee atu ka chim kha si. Ka chim cang ca ka la kho ti lo. Dawtmi hna, mah live kha kan delete ko nain a thinlung ei delete kho lo. Kan chimmi thawngṭha cu kan delete ko ee. Sinain kan i thinlung cu ai delete kho lo. Ka chim cang ca lak ṭhan khawh si lo. Ka chim lo ti zong kai pheh kho lo ka chimmi si caah. Pheh kai tim. Pheh kai tim le a hleihluat in an chim le sala ka dal keimah nih me ka ngeih cu ti khan cu a ngah di lo. Pheh kai tim cu khat ti ka pheh kai tim le keimah nih ka ngeih a ti tikah cun khan ah cun kani hi ngaihthiam ka hal hau. Ka ti i Malaysia ka tlun ah khan rak ra law tiah ka ti. Malaysia kan i tong la ka ti. Bawipa sin cu ngaihthiam ka hal cang. Lungput ṭha le Pathian vel ka relnak hmanh siseh law thinlung a fah ahcun ka rian cu ka ngaithiam ti kha si. Malaysia khan rak ra law tiah ka ti. Rengkun a um ca khan Malaysia ra le Malaysia kan i tong le ngaihthiam ka hal. Kan ngaihthiam ti le kan i ngaithiam cang kan nifa in. Ani kha tlung le kei kha US ka ra le ka nau kha va van ngai i ka nau kha an pa kha pastor si, Pastor Joseph si i an puai ah khan atu kan nih kha si kan nih cu nu le pa sin ṭhangmi kan si lo cu ti. Mah khan ka nau nih khan kan puai zan ah puai a dih zan ah khan nu lei hi pa lei hi i len ah khan vel si lo nangmah kha lawmhnak bia maw pakhat khat chim ve te a ka ti. Ka pa um ko cu ka ti ka pa zong chim lai nangmah zong chim ve ko a ka ti. Lo aw si ve ko ka ti i mah khan ka dir ve ka van dir i Makha kai lawm tuk. Oh, ka nau zong Bawipa zaangfahnak thaw in te mah tluk in Bawipa a ṭihmi pasal Bawipa nih a van zaangfahmi Pathian thluachuah ka van rel tikah khan ma cu hri kong cu ka chim hoi ṭhan. Mah khan kan ngakchit lio ah khin Tuanbia an rak kan chimh tawn le lianno te unau unau zeidah nan tuah tawn bur puluk chia kan tum tawn timi tuanbia kha ka nu nih an rak kan chimh bal kan ngakchit lio ah kei nih mah zan cu kai thawh ve le cameng te unau unau zeidah nan tuah tawn hrik ti dah kan ziat tawn kan ti mah ka ka si men la mah bantuk kha kan hrik kan rak i zohnak kha mu o nan Pathian ve le a ngan tuk ca hin e hi ka hin ti hrik a rak tam mi khi kan rak si nain e hi tuk khin kan ruah khawh lomi keimah ka si ka nau sia Bawipa a ṭihmi pasal hna Bawipa nih a kan zaangfahmi hi e timi kha tette ka khan e mah kha a thaizing an rak chimh ṭhan ka ni kha le vai mah zan zong a pe a nolh rih cu ti kha si le mah ahcun na nolh ṭhan maw ti kha si le ka thinhang tuk cang ka thinhang tuk cang ruang cu a chimtu cungah ka thinhang tuk cang ka ni a va chimtu cungah khin ka thinhang tuk cang ka thin ka hang tuk cang le phone ka chawnh ka ti a chimtu kha ka theih cu aw kan chung cu si ko cu aw ka theih ca khan ka chawnh ka ti le telephone kai lak le sia vel nih khan chawn hlah ka ti ka daw chawn hlah ti ziah ka ti na thin hang tuk a ka ti Na thin a hang tuk caah hin chawn hlah. Vai mu a ka thir. Ka thin hang tuk bak ai a ka thir no ka chawnh bak la ka ti. Ka phone bak i kai lak le te bak in hi ka chawnh bak la ka ti. Khan siavel nih chawn hlah na thin a na thin a lin tuk ka dawt na thin daihter ta law vai na chawnh te ko la cu a ka ti. Na atu cu chawn bak hlah a ka ti. Ma cu ka van theih ka si cu ma caan chawn bak hlah a ka ti. Le a ka chawnh ko la a dang ah cun na nawl ka ngai ko la na me cu ka ngai kho lo ka ti. Ka dawt a dang ah cun na nawl ka ngai ko la okay ka va na si cah kan upat bak nan mehi ah cun na nawl ka ngai la lo ka ti. Ati mah khan siabel nih a ka chimh mi si ka lungchung te Bawipa Bawipa ka ti ti mah khan ka chawnh bak rih lo ti mu ka chawnh le siavel nih thlacam mi ti mu Bawipa nih leng hak te a tlai lo hi aw ka chawnh mi nih a tlai lo tlai sala cu le a tlai lo a tlai lo le a tlai lo ti a rak i lawm tuk siavel kha cu a tlai lo e ka ti a si nih cun ka ti ka phone ka check ka chawnh ṭhan te la ka ti um le thla na kan cam te khan biakinn ah caan ṭha lak colh ve a tlai lo khan rak ram biakinn ah thla cam si hei ka ti ve le e ka hei ti ka phil le ma kan e ka ti le tla ka va cam cu ka lungthin dam di cang le ka hong loi le a van ka khawl ṭhan le zei thla na van ka khawl ti le chim awk cum ti lo chaw ka thin cu dam cang le kan khawl sawh bia si ka ti. Hallelujah! Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kha ka thin a dam cang caah khan amah nih ka miss call hmuh la rak ka chawnh ṭhan ko na khan ka thin dam cang le zeihmanh khi chim ding um ti lo. Mah ca cun dawtmi hna na thin a linhsat tuk lio biachim i sum ko ti kha tuchun ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Na thin ka van daihter ta law mah hnu na chimmi cu ai dang hrimhrim la. Na thin a linh lio i ka chim na chim dingmi le na thin a daih hnu na van chim dingmi bia khi ai khat bak la lo. Cucaah cun zeitinte teitu a simi nih cun bia a chim hlan ah a ruah ta lai ti. Cucaah cun bia kan chim hlan ah ruat ta hna si. Cucu Bawipa nih a ka vennak te kha si le ti a rak tlaih lomi zong kha a rak ṭha tuk timi te kha mu kai lawm tuk timi te kha van chim ka duh le nizan kha sorry si nazi pathum chung bak straight in kan cawng i dinh caan hmanh ka van tuah lo i atu cu minute thlei nga te a tam tuk la maw kan zung kan van zung hna la le 15 pahra maw sepa okay 10 minute te kha restroom ah van kal ta hna si law kan van lut ṭhan hna la mu tampi kan lawm. Si ahcun cawnpiaknak kan neihmi kha atu zong ka van peh ṭhan rih ko lai ti. Hi atu ah khan zeitluk in dah kan hmur kan ka kan i ralrin herh timi kha kan van cawnmi le kan van theihmi kha si i atu ka bia kha ka van peh ko lai i kan thinlung a linhsat tuk lio ah ka ti la cu ti kan thinlung a linhsat tuk lio ah khan bia chim lo te i um kha i zuam hmasa hna usih law kan thinlung kha daihter hmasa hna usih law cu kan thin a linhmi kan thin hannak kha tawlrel hmasa hna usih law cu hnu ah cun bia kha chim te hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. I ka van rel bantuk khan Jim dal khat caang hlei kuanak ah timi cu theihnak ah rang u ti, biachim ah khulnuar u ti, theihnak ah rang u, theihnak ah rang, biachim ah khulnuar tiin ka van ti la mu. Theihnak ah rang, biachim ah khulnuar. I zei ruang ah dah a herh lomi bia hi kan ka in a chuah tuk lengmang timi ka van chim la mu. Zei ruang ah dah a herh lo tukmi bia hi kan ka in a chuah tuk lengmang ti si ahcun van ka zul u. Thla a cammi thinlung nih cun a herh lomi bia a chuah a tlawm. A herh lomi bia tam tuk kan rak chimmi cu thla kan cam lo caah a si. A herh lo tukmi bia tam tuk kan kaa in kan chuahtermi cu thla kan rak cam lo caah a si. Khakha a phi cu si. Thla a cam lomi nih cun a herh lomi bia kha a kaan tam tuk a chuahter. Sinain thla a cammi thinlung nih cun a herh lomi bia a chuah tlawm. A va chuah ve ko lai he. Nain a a herh lomi bia a chuahtermi kha a tlawm a tlawm. Cucaah ka van nawrh rih lai. Thla a cammi thinlung nih cun ralring tein bia a chim. Ralring lo tuk bia kan chim lengmang mi cu thla kan cam lo caah a si. Thla a cammi thinlung nih ralring tein thlacamnak lei ah a hruai. Thla a cammi thinlung nih cun a herh lomi bia a chuah cu a tlawm. Cucaah dawtmi hna, na thinlung na zohkhenh ahcun na biachim zong kha nei ralring kho lai. Cucaah cun dawtmi hna, Baibal nih te chim caan a um, dai tein um caan um te. Zeizong vialte caan a um dih a ti. Phungchimtu nih zeizong vialte hi a caan a um dih ti anmah le an caan cio an um a ti. Chim caan a um bantuk dai tein um caan zong kha a um ve ṭhiamṭhiam. Mah ca cun tuchun ah hin bia timi hi a rak ṭhawng tuk caah hin kan bia man cu kan liam te lai caah hin tu ni ah hi biatak a theimi hna nih cun ralring deuh in bia zong a chimmi si hna usih ti kha tuchun ah hin Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si kha. E, cucu dawtmi hna tuchun ah cun ka van chimmi cu zeitluk in dah kan bia hi kan i ralrin lo ahcun ṭih a rak nun timi ka chim i atu ahcun atu i ka van chim dingmi cu na bia kaa khat nih hin zeitluk in dah mi a tlu cangmi zong a dirter khawh ṭhan hna timi in ka van chim ṭhan cang lai. Salm van kau ta usih law. Kap hnih a si caah ti lei cu thihnak lawng a si lo le nunnak zong a si ti le mu na lei ah nunnak le thihnak a um a ti thihnak lawng kha um lo i nunnak zong um caah khan cu kong cu ka van peh ṭhan lai i. Salm 141 caang thumnak. Salm 141 caang thumnak ka van rel lai. Bawipa, ka kaa ah hin ralvengtu ka chiahpiak law ka hmur ah hin congtu ka chiahpiak ko. Salm 141 caang thumnak Bawipa ka kaa ah hin ralvengtu ka chiahpiak law ka hmur ah hin congtu ka chiahpiak ko tiah a ti. Dawtmi hna, David siangpahrang pa nih Zanlei a thlacamnak ah hitihin thla a cam. Bawipa ka kaan ralvengtu ka chiahpiak law ka hmur ah hin congtu ka chiahpiak ko ti. Teitu a si hnga dingmi cu a chimmi bia kha a ruah i a zohkhenh a hau. Teitu a si hnga dingmi cu bia a chimmi kha a ruah a hau i a zohkhenh a hau. Zeiruangah? Oh, bia ka chimmi hi a ngaitu hna a ṭhanchoter hna maw timi tiang ka ruah hau cang. Bia ka chim tikah hin bia ka chim i a ngaitu hna hi a ṭhanchoter hna maw timi ka ruah hau cang. Cucaah Filipi dal li cangriat van kau ta usih law. Filipi dal li caang riat ka rel lai. A donghnak ah ka u le ka nau hna, nan lungthin kha a ṭha le thangṭhat awk a tlakmi thil in khahter hna u. A taktak a simi thil, a sunglawimi thil, a hmaanmi thil, aa dawhmi thil le upat awk a tlakmi thil in khahter hna u. Zeitinti a donghnak ah ka u le ka nau hna ti nan lungthin kha a ṭha le thangṭhat awk a tlakmi thil in khahter hna u. A taktak a simi thil, a sunglawimi thil, a hmaanmi thil, aa dawhmi thil le upat awk a tlakmi thil in khahter hna u ti. Ka zawn ah hin dawtmi hna atu ka chim bantuk khan kan hmurka a chuakmi cu kan lungthin i a khatmi kha si. Cucaah cu kan lungthin hi a rak biapi tuk. Cucaah hika zawn ah hin Philippine nih a kan cawnpiak cu nan lungthin kha ti a ṭha le thangṭhat awk a tlakmi thil in khahter hna u ti. A ruang cu mi nih kaan a chim i cu lung chung i a khatmi kha a chim caah khan ti. Mah ruang khan hi kan lungthin kha a biapi tuk. Cucaah kei kan lungthin cu a ṭha le thangṭhat awk a tlakmi thil in khahter hna u tiah a ti. Kha. Cucaah cun dawtmi hna, bia na chim tikah na bia a ngaitu hna kha a ṭhanchoter hna maw, an nunnak a thlaw a chuah maw timi kha a biapi tuk. Efesa dal li cang 20 le cang 9 van kau rih hna u sih. Efesa dal li cang 20 le cang 9. Efesa dal li cang 20 le cang 9. Bia nan i ruah tikah mi ca ṭhatlonak bia kha hmang hlah u. Mi ca i san a tlaimi, a herhmi zawn i ṭhatnak a chuahpitu le a theimi thluachuah vanluh a petu ding bia lawng kha hmang u. Ka van nolh rih lai mu. Bia nan i ruah tikah te, bia ai ruah bal lomi hohmanh kan um la lo cu mu tu chun ah hin. Bia nan i ruah tikah mi ca ṭhatlonak bia kha hmang hlah u ti. Mi ca i san a tlaimi, a herhmi zawn i ṭhatnak a chuahpitu le a theimi thluachuah vanluh a petu ding bia lawng kha hmang u. Dawtmi hna, na bia nih thiam maw an cohter asilo na bia nih dah sual dah an phaw? Kha. Hika zawn ah timi cu mi he bia nan i ruah hmanh ah khin ti mi ca ṭhat lonak bia khi hmang bak hlah u ti mi ca san a tlaimi thluachuah vanluh a petu ding bia lawng khi hmang u tiah ti. Cucaah cun mah a kan cawnpiakmi nih hin biachim sawhsawh zong hi ṭih a rak nun tuk timi kha a van chim duhmi si mu. Cucaah cun dawtmi hna, tuchun ah hin Jesuh min sawm kan duhmi hna cu bia kan chim ti ah hin ti mi ca i san a tlaimi ti ko ning mu, mi ca san a tlaimi thluachuah vanluh a petu ding bia kha hmang u tiah ti hi a biapi tukmi cu si. Mi ca i san a tlaimi thluachuah vanluh a petu ding bia kha hmang u tiah ti. Bia hi a rak ṭhawng tuk ka tinak cu ti kan bia ka khat te nih pei ti mi thazaang a dermi zong khi a rak ṭhawnter hna timi khi pakhat te tette ka van khan hmanh lai mu. Mah ca cun aw dawtmi hna khi bia kan chim ti ah hin ti mi ca i san a tlaimi thluachuah vanluh a petu ding bia a si khawh chung in chim le hman khawh hi i zuam ko hna usih timi hi tuchun ah hin thazaang pek kan duhmi hna cu si. Atu thlacamnak tlang khi nizan zong ka chim cang, ti ni zong ka chim cang i ti ka khi kan rak um lio ah khin a si bik cu holh i holh i hngalh thiam lomi hi kan buaibainak cu si, zeidang khi si bak lo. Holh kan i khah lo ti ah khin holh kan i theihthiam lomi nih khin kan chim duhmi zong khi a pingpang ah khan a va kalpi tawn. Cu kanmah nih kan chim duhmi zong khi a pingpang ah a va kalpi tawn i pastor nu te nih anmah lei an chimmi zong khi a pingpang ah khin a kal tawn. A ruang cu holh kan i theih lo ruang ah khan a biapi bik cu si ko. Le cun culture ai dang tuk. Laimi kan culture le Korea kan culture kha ai dang tuk. Min auh tete kong hmanh ah hi chim ko ning mu. Atu na bia ah keimah nih ka theihmi cu an tam tuk ve lo caah khin ti atu nak i kan pastor nu khi a nu zong nih pastor ti a auh. Oh. Cu a nau zong nih pastor ti a auh. An family ah khin pastor nu khi a nu zong nih pastor a ti. A nau nu zong nih khin pastor a ti. Mu khi anmah ka u tiin a ti lo cu. Boksa nih a ti le pastor a ti ko cu. A nu hmanh nih khin pastor tiah a auh. A min in au lo, ka fa tiah au lo. Le Laimi cu zeitindah kan auh ti seh cun kan pi tiah kan auh. Mah hmanh ah khan ai dang tuk cang. Oh, le kan pi ti kha cu van um dah rih ko seh, kan pitar. Ti zong i aumi khi kan um rih. Le khi min auh tete hmanh ah khan culture kha ai dang tuk. Cun annih cu upatnak in i kun piak khi si. Oh, oh, okay. Oh, hitin ti Laimi kha le ka kha cu kan hmanmi si lo. Le kai chim tu cu holh i khah lo khi cu um rih ko seh. Culture kha ai dang tuk. Mah te ah khan kan van i harhnak tete khi a van um ve. An nih le sikan an nei tuk, kan nih le sikan kan nei lo. Le sikan kan nei lo ka ti, kan nei ko ning ka ti men lai nain khi ka rami cu a nei lomi cu an tam tuk ve cu mu. Tahchunhnak ah annih cu atu Laimi cu hei ti ko ning law a cheu tampi cu anmah an room ah kholhnak um lo le a leng te khan kholhnak si. Mah kha angki le bawngbi vun travel hitin an i ti an hong chuak. Laka kha annih caah cun khi Kawl holh in zeiti ka ti hnga ai zain tuk deuh ka ti hnga maw? Le a ruang cu pa ruang an si lo cu aw khi thlacamnak tlang cun nu zong pa zong um caah khan maka an nih duh ning ah cun vai thil ka i thlen rih lo khan yi chu khan tu khan travel te tu i kan hna su vun lut hna su law yi chu khan tung vai phoi hna su law khan cun an luh zong ah khan thil he an hong chuah zong ah khan thil kha i thleng ko hna seh ti kan duh na kan nih Laimi khi si lo travel kha hi tin an i ti lam va luh le rak chuah zong khan travel kha bantuk tete ah khin si thil nganpi cu si bak lo mu ka bantuk tete si te kan a zei paoh kha kanmah nupa kha auh i cawnpiak peng si tikah khan cun tahchunhnak ah recycle le trash ka ti hnga maw ti mah kha kan den kha zong kha a caan ah cun ti recycle hna khan tipung hna khan an zun an rak zun top ko hei ti bantuk tete khi an nih nih le tipung i zun zun cu chim lo cawhnuk bu cawhnuk hmanh khi an tleuh ta le recycle ah an chiah. Cawhnuk a dihmi khi khi tikin an hlonh lo. Ti in hitin an tleuh ta le an hlonh kha ai dang tuk tikah khan Laimi le Korea karlak ah khan kan nupa in kan van um tikah khan thil a cangmi paoh kha kanmah kha chimhrin peng si tiah khi cakha te khi kan lung a rak dong tuk. Kan lung rak dong tuk kha. Tahchunhnak ah hei chim ko ning law luat kan duh an ti i thlen kan duh an ti tlang an rak ra i a cu a thli te sahdah kha an rak i ken le oh zeitin cun dah dawtmi hna hika hrawnghrang hna an thuhmi cu va purh piak awk zong cu ṭha ti lo cu mu an thil tu hna cu kan check ve ko e le mah kha anih hnawm ah khan sahdah phawm kha sahdah bawm te kha an rak hlonh ngam ti lo hnawm ah khan a ruang cu hnawm an hlonh te khan a kan poh la kan hmuh la ti khin an ti caah khan sahdah bawm khi plastic si khi aw mah kha an rak hlonh ngam ti lo le zei ah dah an rak hlonh ti cu inn ta ah khan an rak hlonh ek inn ah khan mah kha a hnu ah a block inn ta kha kan nih cu khi kan ka van chim ko la le te zumhnak tein khi thlacamnak tlang cu rak thawk mi si Khrihfabu he ai pehtlai mi si lo. Mah ruangah khin zumhnak bak in Bawipa nih a kan pek ning bak hin ṭhutdir din ei bil pek si tikah khin mah a tuahtu khi a lenglei ah khin khi license hi zei hi a ngeimi an um ko na mah kan auh hna cu tangka tam tuk a dih ding si caah khan kan pu mu elder nih khan amah Bawipa nih pekmi fimnak hmang khin a tuahmi si. Mah tikah khin sanhit cia ngai khi si ve lo cu a upat ve cang tikah mu le makha van si tikah khan makha cu ingta kha a paih paih kha a pit ko cang. Makhan cun paih kha khi cik a hau cang, thlen hau cang. Akha elder nih le a upa cang le luh khi hau cu mah paih vai ah khan khup hi ti vai nak te khi ai tuah a kiu le hi ka le va ka hi ai tuah le a va lut le paih cu an van cheu ka ti la mu an van cheu i an van chuah i zeidah rak si ti si ahcun a mak tuk tissue te hna cu ai ning deuh mah sahdah a bawm plastic khi cu a ngah bak lo mah kha bak kha a rak block tu si ko. An van cheu cu an hitin an van chuah cu sahdah a ṭho kha rak si ko. Mah cu kan pu nih khan sahdah ti cu a thei lo cu oh Chin drug oh Chin drug Sa dah kha chin rak ti bak si ko cang. Meng kha va au ti bak si. Meng kha va au ti si cucu nikum kum hmasa rak cangmi si. An ka auh i luk a ka ti. Chin rak a ka ti. Ka ning zong a sak. Khattelei khin cun elder cu a kum upa cang 84 si cang. Mah i ti kanmah kan fel lo ruangah thadi lengmang i a van i pumpekmi ka van hmuh tikah khin cun ka van chimh hna zongah khan khi cohlan zong kha an van i harh ve tikah khan a si kho ti lo ka ti sia vel kha a zei a si kho bak ti lo i zei paoh si ah mah tlang hin kan i din a ṭha cang la ka ti. Khi between ah kan um ca khan a har tuk ka ti. Mah ruang ah cun kanmah nih le kan tlai fawn lo. A lai ah kan um caah khin ee a har tuk. Cucaah cun zei paoh si ah ka lung a dong tuk cang ka ti. Ka lung a dong tuk cang i zei paoh si ah kan kan tlung cang ko la ka ti. I Bawipa nih midang a thlah khawh a thlah ko hna lai cu ka ti. Midang a thlah ko hna lai cu a herh a ti ahcun kanmah nakin a zohkhenh khotu a ṭha deuhmi zong khi Bawipa nih cu a thlah ko hna lai cu. Mah cu kei cu ka dawt ka lung a dong tuk cang e ka ti. Ka lung a dong tuk cang e tiah ka ti. Mah ah khan zeitindah na ruah tiah ka ti. Oh thla kan cam lai cu a ka ti. A ka lehmi cu thla kan cam lai cu a ka ti. Le mah ah khan mah kha atu Evangelist Lian Thang khi ti ka pa nau a hniang cem si le ruah lo pi khin a rak kan leng an chungkhar ti khin an fale hi khin an kan leng le kanmah nupa cu a leng zong khi kan leng kho ti hna lo tlang ah khin kan caan khi a pih tuk ve le ti a rak kan leng le bia khi kan hei i ruah hna i mah lio ah cun an lawi lai te khi si ka palian nih cun kha ka fale a kan ti ka fale vai nanmah mu nan si i Bawipa nih hin vai an umpi hna i dawh ni tiang nan kalpi khawh mu nan um khawh mi hi ke kai lawm tuk a ti. Atu ah hin Pathian rianṭuan tu tampi zong nih hin hi hi Bawipa nih hong kan chia ve si lo. Vai kan hei si kho cio hnga maw timi hi ka ruah le Bawipa nih an umpi hna vai rak pehzulh ko u tiah khan keimah cu ka lung a dongh tuk lio caan ah khan ti Bawipa nih an umpi hna tiah khan thazaang bak hi a rak kan pek thluahmah ko cu kan ṭhut lio ah khin thazaang bak hi a rak kan pek thluahmah i Bawipa nih dakaw mi ka fanu le ka fapa nih cun mu an um kho ko la ti caah cun dakaw nanmah nupa cu an chiahnak hna si cu mah kha thazaang a van kan pek i mah cu thazaang bia te khi si ko e dawtmi hna a tam zong khi a tam lo mah thazaang bia ka van hmuhmi nih ka ti la cu ti mah bia bak nih cun ti kai ngol cang te ko ning mu ka lungthin in cun ka pehzulh kho ti hnga maw ka van timi bak hi thazaang thar van ka pek ṭhan oh oh a si tak e a si tak e timi bak kha thazaang thar van ka pek ṭhan le mah bak in cun ti ka tlu cangmi bak kha mah bia nih cun a ka dirter ṭhan ti kha ka chim duh mi si Cucaah cun dawtmi hna, mi pakhat a lung a dong tuk cangmi kai ngol cang la a timi khi aw na bia ka khat nih khin dakaw a dirter ṭhan khawh cu ti kha tuchun ah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun kan hmurka hi aw midang thazaang pek hna i siang hna usih. I siang hna usih. Mi pakhat hmanh khi ah Bawipa nih an umpi na timi nih khin Bawipa nih a ka kaltak cang ti a rak ruatmi nih khan dakaw ai Bawipa nih a ka umpi tak timi hmanh khi mah nih khan dakaw thazaang thar a pek khawh ṭhan cu a lung a dongmi kha a ṭhawnter ṭhan khawh hna cu mah kha caah khan ti mah kha kha a biapi tuk timi te kha tuchun ah hin ti thazaang van pek ta kan duhmi hna cu si. Cucaah cun dawtmi hna, na hmurka ah hin ṭhawnnak a um. Na hmurka ah ṭhawnnak a um i na bia kaa khat nih khin mi a tluril cangmi hmanh kha a dirter ṭhan khawh hna i cu lawng hmanh si loin ti a taktak le ngaingai kan ti si ahcun kan hmurka theitlai hi kanmah lila zong nih kan ei cu. Isaiah dal 50 le dal 3 cang nga nak van kau ta hmanh usih law. Isaiah dal 50 le dal thum caang nganak. Isaiah dal 50 le dal thum caang nganak. Sihmanhsehlaw hma a in cu kan sual ruangah a rak si. Tuknak a huah cu kan ṭhat lo ruangah a rak si. A inmi dantatnak luatnak kan hmu i an tuknak vual damnak kan hmu. Sihmanhsehlaw hma a in cu kan sual ruang a rak si i tuknak a huah cu kan ṭhat lo ruang a rak si. A inmi dantatnak luatnak kan hmu i an tuknak vual damnak kan hmu. Kha mi hi hna hi mu dawtmi hna zoh hmanh u law khuaruahhar tuk simi cu zeitluk dah kan hmur kan ka hin ti ṭhawnnak a rak um timi kha van chim ka duh le te. Canada ah crusade ka rak tuah lio ah hin kan unu pakhat hi migraine lufah khi lufah khin kum saupi a rak zaw cangmi si le nan theih bantuk migraine khi an ka chimh tawn ah khan ti ni chiar te zong khi a fak lo an ti. A chuah hnawh caan ah khan luhri phun khin a chuak an ti le mah kha kha a fak tuk an ti. Le ni chiar te fak khi si ṭung lo. Ma cun le chuah hnawh caan khi um ṭung le khi mi khi hna a hnawh tuk an ti. Mah migraine hi nih hi mu le ma kha a ka timi cu rian zong ka ṭuan lo ti mi hi nih hin rian zong a ka ṭuanter kho lo ti. Mah cah cun vei thla hong ka campiak ve law ti a rak ka ti. Thlacam a rak ka fial. Mah cun thla cu ka rak campiak i mah cu thla ka rak campiak lio ah hin cu thla ka campiak lo cu sihmanhsehlaw hma in cu kan sual ruang a rak si. Tuknak a huah cu kan ṭhat lo ruang a si. A immi dantat luatnak kan hmuh i an tuknak vual damnak kan hmu timi Pathian bia cu Bawipa nih a ka pek. Isaiah dal sung le dal chung cang nak cu ti Bawipa nih a ka pek ko. Bawipa nih a ka pek i mah khan ah ka timi cu mahi thla kan campiak lo ah Bawipa nih mi hi a bian a ka chawnh. Mi hi a bian a ka chawnh cu caah cun hihi zum law phuang ka ti. Mi hi zum le phuang tiah khan ka ṭial piak. Le zeitik tiang a ka ti. Ha, zeitik tiang ti cu mah Pathian bia a tak na nunnak a tlin hlan lo tiang na phuan la cu tiah ka ti le e ti le vai ka ṭial piak i mah khan kei cu ka tlung. Ka tlung i mah khan Canada nih an ka sawm ṭhan i ka va kal ṭhan. Ka va kal ṭhan ah khan a rak ka tong, a rak ka tong i siama mengku a ka ti hawi ka ti. Bawipa nih damnak a ka pek cang a ka ti. Atu hi rian hna ka ṭuan ve cang hi a ti. Ai lawm tuk i a ka timi cu sihmanhsehlaw hma in cu kan sual ruang a rak si. Tuknak a huah cu kan ṭhat lo ruang a rak si. A immi dantatnak luatnak kan hmu. A immi dantatnak damnak kan hmu. Pathian bia cu ka zumh i ka dam tiah ka phuan peng ti. Bawipa nih a ka damter timi kha zumhnak in kan ka hmurka in ka phuan peng. Atu cu Bawipa thawng in ka dam cang a ka ti. Kai lawm tuk i Bawipa sinah lawmhnak rak ka chim piak a ka ti cu. Mah kha ka van chim ta rih ko la mu. Le aw a ka ti cu. Ka chung le khi kan zaw an ka ti tawn le mah hi Bible hi ka pe kho ve hna maw ti. Ka chung le khi an ka chawnh tawn ah khin kan dam lo an ka ti tawn ah hin mi hi Pathian bia hi rak chim tiah ka ti kho ve hna maw ka ti a si. Pathian bia cu aho ca paoh si ko cu, a zummi ca paoh si ko cu. Amen. Pathian bia cu aho ca paoh si ko cu, a zummi ca paoh si ko cu. Na pek khawh ko na tiah ka ti. A chim duhmi cu amah nih kha a tak in khan Pathian bia ṭhawnnak a teh cang tikah kan siaherhnak nei ve ko cu. Amah bak nih khan a hmurka bak in a zumh, a thinlung a zumh i cu a thinlung a zumhmi cu a hmurka in zumhnak a van phuan tikah a nunnak cu Pathian biakammi cu a nunnak a tak in a van tinco tikah khan ti Pathian bia ṭhawnnak a tak in a teh tikah cun a siaherhnak kha a nei tuk ve cang. Kha dawtmi hna nan ka ti men lai. Zia kan dam lomi pi cu kan dam rih lomi pi cu zeitindah ka dam tiah cun kan phuan lai tiah nan ka ti khawh men. Dawtmi hna, kan bia phuannak a hrampi cu Khrih chungah kan si cangmi ah khan si. Ka van nolh rih lai mu. Kha kan biaphuannak a hrampi cu Jesuh Khrih chungah kan si cangmi ah a si. Khrih chungah cun damter cangmi na si. Jesuh Khrih chungah cun damter cangmi na si. Khrih nih a hmavual in an damter cang. Cucaah cun tu ah hin na pum cung zawtnak hmanh um sehlaw dawtmi hna a hmavual in ka dam cang ti kha na zumh ahcun cucu zumhnak na hmurka na phuan khawh ti kha ka chim duhmi si. Maka lih na chim si bak lo. Mu lih na chim si bak lo. Zei ruangah Bible ṭhiamṭhiam nih ti an bermi nih zeitin ti ka ṭhawng ti hna seh ti ko cu kha Pathian bia bak nih to ko an dermi nih ka ṭhawng ti hna seh tiah a kan cawnpiak ko cu. A dermi nih ka der ti hna seh ti lo cu. A dermi nih ka ṭhawng ti hna seh ti. A zawmi nih ka dam ti hna seh ti. Cucu dawtmi hna Khrih Jesuh chungah mu kan sinak taktak ka ti lai cu ti Khrih Jesuh chungah kan sinak taktak kha kan phuanmi si kan si cangmi kha kan phuanmi si kha. Cucaah cun atu ah hin mu kha Jesuh Khrih chungah cun mi thluachuak na si cu. Jesuh Khrih chungah cun mi thluachuak na si i atun ralṭha tin ti mi thluachuak ka si timi hi na chim khawh tuk. Zei ruangah lih na chim i si lo Khrih Jesuh chung i kan sinak kha dawh kan phuan cu. Khrih Jesuh chung kan sinak kha dawh heh tiah zumhnak kan i lak le kan phuan cu. Khakha a biapi tuk lih chim si lo hi aw. Seihkuyin zong kan chimtermi hna si lo hi Jesuh Khrih chungah na covo. Jesuh Khrih chungah okay, na si cangnak tu kha phuang ti kha kan chim duhmi si. Mark chung zongah Bawipa Jesuh nih a kan cawnpiakmi cu hi tlang hi a ti cu bia chim law a ti cu. Bia chim law a ti. Ka khan thla cam ti bak lo. Bia chim a ti. Kha asiah zoh hmanh u law ka van chim lai i ti. Kha zoh law Sunam minu kha a fapa a thi bak. A fapa kha a thlau bak ko. Caan saupi fa ngei kho lo um i Bawipa nih fa a pek i cu a fa cu zaw lo fak lo bak in a thlau bak ko. Natein dawtmi hna khuaruahhar tuk si cu ka fa a thi a ti bak lo. Ka ṭha ko ee ti ka dam ko ee tiah ti kha ka dam ko ee ti cu a fa cu a thi ko cu aw ka kha dawtmi hna lih a chimmi a si lo cu. Lih a chimmi si lo cu zumhnak in a si te lai dingmi tu khi a phuanmi si cu. Zumhnak in a si te lai dingmi tu khi a phuanmi si i dawtmi hna zumhnak in kan phuanmi paoh hi a tak in a cang te lai. Zumhnak in kan phuanmi paoh hi a tak in a cang te lai. Ka Sunam minu nih cun ti a tonmi pin lei kha a cuanh khawh. Mu a tonmi pin lei kha a hmuh khawh. Thihnak pinah nunnak a um ti hmuh khawh. Zawtnak pinah damnak a um ti hmuh khawh. Sifahnak pinah thluachuahnak a um ti kha a hmuh khawh. Cucu Khrih chung i kan sinak kha hmuh khawh. Amah a tonmi kha si loin Khrih Jesuh chungah kan si cangmi kha hmuh khawhmi cu si. Kha cucaah cun dawtmi hna zoh u law a hnu ah cun a fapa cu thihnak thawhter ṭhan piak si taktak ko. Zumhnak i a rak phuanmi bia cu a tak in a tling ti kha kan hmuh khawh ko. Kha cucaah cun dawtmi hna Jesuh Khrih min sawm kan duh ko hna. Na phuanmi ah ṭhawnnak a um. Zumhnak in na phuanmi ah ṭhawnnak a um. Jesuh Khrih cungah na si cangmi tu kha phuang ko. Atu na tonmi hna cu a tak si lo. Jesuh Khrih cungah na si cangmi tu hi a tak cu si. Jesuh Khrih chung i na si cangmi ka phuang ko. Kha ṭhawnnak a ka petu Khrih thawng thil zeipaoh ka tuah khawh ko hna timi te hna hi ralṭha tuk na phuan khawh. Ṭhawnnak a ka petu Khrih thawng thil zeipaoh ka tuah khawh ko hna. Zei thawng in ṭhawnnak a ka petu Khrih thawng in thil zeipaoh ka tuah khawh ko hna timi hi ralṭha tuk na phuan khawh. Ka philh khawh lomi kan chim hna lo. Kum hnih a luan cangmi ah hin si kan upa hi thlacamnak tlang a rak ra i a nupi nih khin thazaang van pek deuhmi khi si. Nain a hnu ah cu amah zong nih a lungtlin ve caah a rak phakmi si cu aw nupi le fial lawng in cu ngah lo cu mu. Ke cu an nupi le ke si lo le ti. Amah zong nih a cohlan ve caah a rak ra ve. A phan i ni 14 rawh ulh ding si. A lung a tling tuk. I ni sarih van ulh bak ah khan a celh ti lo. A celh ti lo le ani ka chimh hna cu an duh bal la lo tin khan telephone herh tuk a ti. Telephone ka herh tuk a zici tuk mi bill kong ah ka hmang ta kho hnga maw tiah ti. Kei zong nih cun ka zumh ve ko i ka pek. Ani va kha a rak celh ti lo le Dallas a hawipa kha Zan ah na rak ka lak la tiah khan a rak chawnhmi khi si. Le thaizing thaizing zan ah khan na rak ka lak la tiah khan a rak chawnh. Le pumh lai khi si cang le te mah a chawnh ni zan ah lak cu a fial lo. A thaizan ah na ka lak la ka cal bak ti lo ka peh kho ding si ti lo rawh ulh hi ka peh kho ding si ti lo tiah khan a rak ruah. Le mah zan kha wa kha hla kan hruai mah zan kha hla kan hruai i mah lio cun hla khi ka thinlung ah a rak ra ko cu na tuah khawh ko a ka ti na tuah khawh ko a ka ti zumnak lawng hi zumnak lawng hi ka ṭhawnnak a si timi kha hla kha kan van sa ko cu kan van sa i kan van nolh ṭhan mah ahcun amah nih tette a ka khanmi si ka van sa i na tuah khawh ko a ka ti na tuah khawh ko a ka ti ka thinlung ah khan a rak rami cu na ulh khawh ko na peh khawh ko na ul khawh ko na ul khawh ko na peh khawh rih ko na peh khawh rih ko keimah ṭhawnnak thawngin zumhnak thawngin na peh khawh ko timi kha na tuah khawh ko a ka ti a van sak a van sak i mah cun amah nunnak ah khan na peh khawh ko na peh khawh ko zumhnak in zumhnak in Pathian ṭhawnnak in na tuah khawh ko. Hla sak pah bu a ṭap thluahmah. A ṭap thluahmah i a rak i phuang. Zaangfahnak te phone bang ka hlan ṭhan a ka ti. Hei cancel hau ti. Phone cu ka pek i rak ka la ṭhan hlah law a ti. Ni 14 u khuaruahhar a nun thlennak a hmu. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Ṭhawnnak a ka petu Khrih thawng thil zeipaoh ka tuah khawh ko hna. Ralṭha tein na chim ngam. Ralṭha tein na chim ngam. Pathian bia cu a zummi hna ca paoh si. Bawipa bia cu a zummi hna ca paoh si. Bawipa cu tuukhal bantuk a ka vengtu a si. Ka herhmi vialte a ka pek dih. Ramhring lakah a ka bawhter, dinhmun ti pawng ah a ka hruai, thazaang thar kha a ka pek i a rak ka kamh bantuk in a hmaanmi lam ah a ka hruai. A thuk bikmi muihnak horkuang chung kal hmanh ning law Bawipa zeihmanh ka ṭih lai lo. Zeicahtiah nangmah nih na kumpi, na ṭhiangṭhunh le na tambo nih ka hna an ka ngamter. Ka ral hna hmai ka rawl na ka dangh, ka lu ah chiti na ka toih, ka hrai cu a liam in a liam. Na ṭhatnak le na dawtnak nih ka nun chung vialte an kumpi lai. Na inn cu a zungzal in kin a si lai. Ya, dawtmi hna, na phuang cang maw? Bawipa cu tuukhal bantuk a ka vengtu si. Ka herhmi vialte a ka pek dih ka ti. A luan ciami caan ah ti thlacamnak tang kan rak i ṭhial ka tiah in i khat ṭa ka rak kau le ka rak zoh le a lawng huar ko caw. Ka kau le Bawipa cu tuukhal bantuk a ka vengtu si. Ka herhmi vialte a ka pek dih ka ti le ka hei chimh ṭhan. Bawipa le ka va nih hin an theih. Eh, dawtmi hna, a tuah cun a khat. A tuah cun a khat. Nan theih lai, thlacamnak tlangrami nih nan theih ko lai. Ka tu cu ka hra hi a liam. Keimah nih ka ei cawk lo caah ka pawngkam tiang hmanh ka pek ve hna. Ka hrai cu a liam in a liam. Ka hmurka i ka phuanmi cu keimah nih ka co ve ko. Ka herhmi vialte Bawipa nih a ka pek. Atun zeihmanh ka bau lo. Herh bau in Bawipa nih a ka chia bak lo. Nihin nian ka herh baumi zeihmanh a um lo dawtmi hna. Ka herh baumi um lo. Herhbau in Bawipa nih a ka chia bak lo. Nihin in herhbau mi zeihmanh ka nei lo. Cun ka hmur ka ka in ka hrai cu a liam in a liam ka ti. Nihin ni ah hin khuaruahhar in ti. Bawipa nih hin ti kan hrai hi a liamter taktak ko. Atu ah hin siavel a nu hi a kan tlawng tawn i an rak kan tlawng tawn i mah hin a timi cu rawl a chumh lai ah hin te i khe ṭa van kau ai nu te a ka ti le hawi ka ti le e Bawipa thawng in ee. Nan hrai hi a liam in a liam ko i ka fale. Bawipa sinah lawmhnak chim hi daithlang bak hlah u aw. Hi nak hin Bawipa sinah hin i pe chinchin ko u ti hi thazaang a kan pek lengmang mi si. Mah ka chim lio ahcun zeihmanh a um lo. Kha Salm 27 cang khatnak zong kha ralṭha tein na phuan khawh ṭhiamṭhiam. Salm 27 cang khatnak Bawipa cu ka ceunak le ka khamhnak a si. Ahohmanh ka ṭih hna lai lo. Bawipa cu a ka hupphengtu ralhruang a si, ka thin a phang lai lo. Nuamh na ralṭha tein chim. Bawipa cu ka ceunak le ka khamhnak a si. Ahohmanh ka ṭih hna lai lo. Bawipa cu a ka hupphengtu ralhruang a si, ka thin a phang lai lo timi hna hi ralṭha tein kan phuan dingmi si. Cucaah dawtmi hna, na phuanmi bia ṭhawnnak a um ti hi philh hna hlah usih ti hi Jesuh Khrih min sawm kan duhmi hna cu si. Na phuanmi han ṭhawnnak a um ee. Cucaah cun ti atu ah hin na zawt hmanh ah hin ti Bawipa nih nang cu a hmavual in damter cangmi na si cu. Khrih chungah cu a dammi na si cang cu. Mah ruangah cun Khrih chung i kan sinak tu kha phuang ko hna sih ti hi Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Khrih chungah cun zeizong vialte pek na si cang cu. Kha Filipi Delhi hi zong hi ralṭha tein phuang u. Filipi Delhi cang 19 Filipi Delhi cang 19 cun Khrih Jesuh chungah zeizong vialte tlamtling tein a ngeimi ka Pathian nih nan herhmi vialte cu an pek hna lai. Cun Khrih Jesuh chungah zeizong vialte tlamtling tein a ngeimi ka Pathian nih nan herhmi vialte cu an pek hna lai. Kha cu hnuah kan van chim thluahmah rih ko lai mu. Rom van kau rih hna usih. Rom dal riat. Hi hi ka chim peng ve mi si. Rom dal riat. Rom dal riat cang 30 le cang hnih. A fapa hrimhrim hmanh kha a zuah ṭung lo. Kan dihlak ca pei a pek kha. A fapa kha a kan pek thil dang vialte zong hi a lak in a kan pe hnga lo maw? A fapa hmanh pek a kan pek cu dawtmi hna. A fapa pakhat a fapa ngeihchun hmanh pek a kan pek cu. Ngeihchun fapa hmanh a kan pek siang ahcun thil dang hna cu a lak in a kan pek hnga lo. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Dawtmi hna, pakhat te pek hi a har ngai aw. Pakhat te ngeihmi pek cu a har bak. Pahnih hi cu oh keimah caah pakhat um ko ti hi a ol deuh le ti. Pakhat te ngeihmi pek ti hi cu a har ngai mi si. A fapa ngeihchun a fapa pakhat te hmanh zuah hin loin nangmah le keimah khamhnak caah a kan pek i thil dang vialte zong hi a lak in a kan pe hnga lo maw? Ka chim peng vanlawng cung ka ṭhut zong ah hin a fapa hrimhrim hmanh kha keimah caah zuah ṭung lo. Thil dang vialte zong hi a lak in a ka pe hnga lo maw? Cun dawtmi harnak ka ton caan zong ka phuan lengmang. Khrih dawtnak he cun zei nih dah ka ṭhen khawh lai? Harnak ka van ton caan zong ah Khrih dawtnak nih cun zei nih dah ka ṭhen khawh lai? Zeihmanh nih a ka ṭhen kho lai lo. Zeihmanh nih a ka ṭhen kho lai lo. Atu siabil khi ka rak ti tawnmi cu ka daw ka ti hawi ka ti. Bawipa nawl kan ngeih ruangah sifah inn ding hmanh siseh ka ṭih lo ee tiah ka rak ti bal. Vawlei dihlak hi Bawipa ta a si. Atu ah hin ruah ei awk kan ngeih lo zong ah hin ka lungre thei la lo ka ti. A ka zoh i ka timi cu raw ei awk kan nei lo lo rawl kan ul ko la cu ka ti. Ka chim duhmi cu a rawl kong le a ti luklak kong hna na lungre i theihpi hlah. Raw ei awk ngeih lo lo rawl ul ding si ko. Cucaah cun dawtmi hna zumhnak in Pathian bia ralṭha tein phuang ve law ti hi Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Dawtmi hna, na ngeih lo hmanh ah ka ngei ko te ko. A ruang cu Khrih chungah cun zeizong vialte a neimi na si. Khrih a nei cangmi cu zeizong vialte kan nei. Khrih chungah hin zeizong vialte pek kan si cang. Kan herhmi vialte hi Khrih Jesuh chungah pek kan si cang. Ai mu, Kan chimmi hi ti ralṭha ti le zumhnak kan chimmi cu Bawipa nih ṭawan lak bak timi tete ka khan la maw? 2016 khi atu kan umnak Emmanuel Prayer House khi a voi khatnak ka phak hi 2016 ah si le atu hi a kum hlei khatnak si. Mah ah khin ka rak phan i mah ahcun rawl thlacam ah ka rak kal di. US hi 14 ah kan phan. 2014 ah US kan phan i mah thlacamnak tlang khi 16 ah ka rak phan i rian zong cu ka rak ṭuan lo i kan phak ka ti khi cu cozah bawmhnak te rak um khi aw. Mah kha te kha ka ngei le thong khat ka nei ka ngeihmi nih lak i dollar thong khat si le case te khin si khet te khin si le maka kan phak ka cu bank card kan rak kan tuah piak ko. Bank card rak kan tuah piak ko nak khan vai a chungah um lo ahcun zeihmanh um lo ahcun ai minus le hman khawh zong si lo cho a ka thei kan so so ki si ko cho hman khawh zong si lo le te maka a um lem lo ka ti le ka chiah ta le khet thong khat te cu kai kan le thlacamnak tlang khi ka rak phan ka rak phan le ruh cu thla cu ka rak cam le ka cam le ka cam dih in khan ka ka vai zeipaoh si ah thawhlawm ka chiah ta la ka ti le ka tangka cu thongkhat cu ka van lak le keimah nih khin kei timh ve ning um kei timh ve ning ummi cu ha zeipaoh si ah zuruk hi ka chiah la ka ti. Zuruk hi ka chiah la le zathum hi kirlei Maryland ah kan um lio si le kirlei ticket cawknak ka hman la cun zakhat hi Austin ah khan ni hnih ei din ding hrawng ka si le mah kha vai ka herhmi tete ti i cawknak ah ka hman la timi kha kai timhmi te cu si. Mah khan tangka ci ting ka van phawt samh lio ah khin ka lungthin chungah khin a rak ra ko cu a dihlak in chia tak a dihlak in chia tak timi khi ka thinlung ah khin i kirpi hlah a dihlak in thawhlawm bawm ah khan chia a dihlak in timi khi rak ra le khi nai ti kei suaisam mi te khi um ve cu aw mah ti khan a ngah lo a dihlak i chiah tak kha cu ah ka ti zeitin hme a dihlak ka chiah tak ahcun zeitin hme ticket si la zeitin hme si la ah ka ti le ka hei ruah ṭhan a si ne le zasarih si deuh ne seh zathum ka ti a si lo zariat si seh zahnih a si ṭhan lo ti khan khi cabuai cung te ah khan rak si le Bible relnak cabuai cung te khan si le mah kha hitin ka ti lengmang ko le ka thinlung ah khin a rak ra ṭhan mi cu chuak chuak ti khi rak ra na vai room panel room timi ah khin kum le na room khan chuak ti khi rak ra le chuak chuak ti khi rak ra le mah khan ka tangka te cu cabuai cung cun ka chiah le ka chuak ka room cun ka chuak le vai na kut thlir law Bawipa nih a khan ko ka nunnak vialte caah hin Bawipa nih a khan ko ke Genesis chungin khan Bawipa nih a ka chawnh ko cu Genesis chungin khan te Abram nih a fapa kha ka fa Bawipa nih a khan ko timi khan a ka chawnh ko Bawipa nih a ka chawnh ka tian a bian a ka chawnh peng mu Bawipa nih a khan ko Bawipa nih a khan ko mah kha ka kut cu ka thlir le mah tlang ah cun ka tli le Bawipa nih khan ko ka nunnak vialte ca hi Bawipa nih khan ko timi kha he tiah ka au Bawipa nih khan ko Bawipa nih khan ko timi ka hong au le mah cucu Bawipa nih khan ko Bawipa nih khan ko timi zumhnak i ka van phuan hnu ah cun ti ka thinlung hi a dai a chim zia ka thiam lo ka thinlung i lawmhnak le daihnak bak in a khat Bawipa na khan ko ka nun chung vialte ca hi Bawipa na khan dih ka ti Bawipa na khan ko ti lawng zong ka chim lo ka nun chung vialte ca hi Bawipa nih a ka khan piak cia dih cang Bawipa nih a khan dih cang Bawipa nih a khan dih cang ka ti le mah cucun ka hong le ka thinlung ah khin zeihmanh khi ai veimi um ti lo a dai tuk cang ah khan ka ra le kai ruat zong kai ruat ti lo tangka cu ka lak ka lak le bawm chungah ka chanh le minung he pei rak i tlaih tuk cangmi thla hi a rak har zia ka van chim rih la mu ma tluk ka thinlung dai cangmi pi cu van thlak lai ah bia ka chim ta rih ah Bawipa hi tluk Korea mirum tam na lakah keimah hna ziam hi na ka hman ka ti. Cu zong ah cun cu zong ah cu pek ding bia ka khiah ko cang ko cu ka pek la ka ti ka lung zong cu a dai ko cang cu ma cu tangka kei kan bu cun Bawipa ma Korea mi tam na lakah keimah zeihmanh nei lomi ka ngeihmi dihlak na cu pek cun na ka fial ka ti. Oh mah lio zong cun tom na Bawipa cu bia chim peng ko ee. Bawipa bia a chim peng ko ee. Mah lio ahcun rawl petu dingah khan ahodah ka rak hman? Hi kan ei dih in cu kan thi ko lai a timi Zarephath nuhmeinu kha rak hman. Nuhmei an tampi. Bible nih ti. Makha lawnglawng kha nuhmei si lo. Mah lio caan ah nuhmei dang zong an rak um ko. Nain Bawipa nih cun mah minu nih cun ka chimmi hi a zumh lai a tuah lai ti ka hngalh. Cucaah cu amah kha fialnak si. Hi nih cun ka bia a ka el lai lo, ka chim hi a zumh lai ti ka hngalh caah khan nuhmei tampi an um ko na Zarephath nuhmei nu tu cu fial rak si. Hi kan ei dih cun kan thi ko lai a ti bak ko ko. A sining bak chim ko. A sining bak chim ko. Maw Pathian mi kan ei dih cun kan thi ko lai Bawipa a ti ko. A sining kha a thup bak lo. A sining nih cun nan ei cu nan thi la ti bak kha si ko. Nain dawtmi hna a sining a zoh lo Bawipa a zoh caah pek khawh. Na sining zoh ahcun pek ding um lo. Kei zong mah caan ah khan ka sining zoh ning lo pek awk um lo. Ka ngeihmi dihlak cu thong kha si ko cu. Nan dawtmi hna nihin ah hin Pathian fa simi hna cu kan sining zoh a kan fial lo, Bawipa zoh a kan fial. Zeitik hmanh na sining i zoh hlah. Na sining nei zoh ahcun ka si kho lo na ti peng la. Bawipa nih a rianṭuan an auh zong ah hin a kei cu biachim le hi kei harh tuk na ti la, mi hmai nir kei harh tuk na ti la le na sining nei zoh cun zeitik hmanh ka ti kho lo ti lengmang ka si ko la. Nihin ah hin dawtmi hna Zumhnak nih cu kanmah kha a kan zohter lo. Bawipa kha kan zohter kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Hi kan Zarephath nuhmei nu nih a ngeihmi zoh lo Bawipa a zoh caah pei Pathian mi kha a pek khawhnak si cu. Mah khan zia Zarephath nuhmei nu a hmanmi cu Bawipa nih thluachuah pek a duh caah pei si ko cu. A taktak ahcun kha a pek tikah a chiti um zong a lawng lo ti cu a changvut um zong a lawng lo ti nihin cu ka lawng ve ti lo kan Pathian min thang kan si ko seh oh ki cu ti ka ti kai phorhlawt mi si lo hi mu Bawipa thawng tein ti ki vai a lawn caan cu um lem lo Bawipa a ṭha tuk Bawipa min thang kan si ko seh. Bawipa, mehte hi ka herh, maka zawn ah hin na rian ṭuan ka duh ko, ka ti ah cu a ra peng ko. E, ka chim ding cu Bawipa nih herh bau in a ka chia lo ka tinak si. Ka chiti um a lawnter bal lo. Ka changvut um, ka rawl um a lawnter bal lo. Bawipa thawng in. Freezer zong a lawng bal lo. Eh, ma khan thawhlawm cu Zarephath nuhmei nu in khan Bawipa nih ka chawnh cang tiah khan thawhlawm bawm ahcun ka va pek i mah kha zanlei cu Austin kal ding ka si. Austin kal ding ka si hi siamah pakhat nih van ka chawnh i pastor si Tidim lei a u nu he khan ai daw tukmi kan si caah khan a u nu nih a nau kha rak dong a timi si ruah lo pin a motor rawk le workshop ah chia a van ka chawnh le ah tami a ka te ka motor kha pakhat khat a cang le workshop ah ka chiah le lift a ti mah lio ah cu mu Uber ai ti ka van hlan la le vai keimah ka ratnak he ka kirnak he sala le tangka na pek hau la a ka ti ko cu. Ka pek dih bak ahcun aw ka pek hlan cu sisela cu vai khi van lak ta awk zong ṭha cu aw thawhlawm ah ka senh cang cu. Thawhlawm ka senh hnu bak cu a van ka ti ko ah ka ti mah khan na ngei la maw a ka ti tikah cun kha lawi cu ka hau cang cu aw mah khan zumhnak bak in cun Ya, Bawipa nih a khaan cang tiah pei Bawipa nih cun a ka auter cang cu. Atu zong a khaan ka ti, ngei ka ti. Ka ngei nemam lo. Ngei ka ti, ngei ka tinak cu dawtmi hna, ka kut ahcun tangka hmanh hlah sehlaw Khrih chungah ka ngei ko. Jesuh Khrih chungah cun ka sifak bak lo. Jesuh Khrih chungah cun ka nei ko. Mah ruang khan ka nei ko ka ti hi rak ṭia zakhat na pek la a ka ti. E ka ti le siama a um ko rak ra ko ka ti. Leng khan kai dir cia ka sut khet te he cu hitin ka dir ko hi. An van ra le thlacamnak tlang cu an van lut le motor mong tu pa cu van chok le a trunk kha van on le bag cu van chiah le biscuit changreu te khi makhit te khi le ti te khi a van ka put le a van ka pek a van ka pek le siama kai lawm tuk ka van ti bak ah khin motor mong mi nih cun a van ka zoh le a Na aw cu ka theih tukmi lo a ka ti. Na aw cu ka theih tukmi lo ti. Na ka thei la lo kei cu Austin ka ra bal lo ka ti. Mengku na si maw ka ti. Ka si ko ka ti. Na ka thei maw ka ti. Thei hlah ka ti. Na ka thei tak lo ma ka ti. Thei hlah ka ti. Ah, phone chung i thlacam a rak in fial mi kha ka si ka ti. Ai lawm tu motor cu dir tel ka kut cu a ka tlaih le an nu ka hei chawnh le ah kan inn ah na lut ta hau a ka ti. Kan inn ah na lut ta la le sam piu ṭha ten kan inn ah na kan hrawng ta la thla zong na kan zam piak ta la ti. An nu cu hei chawnh le kan nu te YouTube in ngakchia nu te a thawngṭha na ngeihmi te kha ka van in phurh lai hi ti. Ngakchia tuk an ka rel. Le an nu nih ka hleng hlah ti. A zum ve lo cu mu. A si lo, thlacamnak tlang pe amah hi ka va donmi si cu ti. An nu cu ai lawm tuk i sampiu kha rak chumh i ka va kal cu si pe sel sampiu tom mi hna. Zei chim cu hau caw zeizah thla ti cu tak cu i theihter lo cu ngah lo cu aw i theihter lo cu ngah lo cu a zei paoh si zeizah ti cu hau cu rak ka hal tak sila zeizah phi si la ka ti ah kan don khawh mi hmanh ka kai lawm tuk ti le hallelujah Bawipa kai lawm tuk e na khan taktak ko hi ta Bawipa nih a khan tiah ka hmurka in ka zumhnak ka phuanmi cu a khan taktak ko cu ta cu a ni lila ahcun pei dawtmi hna Bawipa nih a khanmi cu ka nunnak nih a ton ko cu zei bantuk paoh Bawipa nih a khan ko hallelujah Bawipa nih a khan ko na herhmi vialte Khrih chungah tling khitkhat in pek dih na si cang cucaah cun dawtmi hna ka sifak tuk tin te nai chim huam ti hlah u kan har tuk timi chim na kei a ti men phel zong ka chim tel ka chim la lo ka chim bak la lo kai pheh lo Pathian hmai le nam hmai ah ka har tuk tiah chim lo laksawng kan i pek la hong ka ti u law vai ka chim la lo hi tuk in Bawipa thawng in ka herhmi vialte Khrih chungah tlamtling ten pek ka si ka har lo zei ruang dah ka har ka ti lai Dawmi hna, atu an ka zaw ti law, ka zaw tuk ka fak tuk tiah chim hong ka ti law ka chim lai lo. Khrih an tuknak hmavual in damter cangmi ka si. Cucaah cun dawmi hna Khrih chung i kan sinak tu kha zumhnak in phuang pengmi si ko hna sih. Kan dihlak te caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.